perhatian ni. Songon na perhatian nami tu isi pasahaton nami. Oke. Songoni madiha mamang permusik nami. Upasahat tami manaporan. Dohot gajut. Gabe panatia meredupuk kamu. Bolo pedia kena manuku satu kenari di hamang pada nami. Radi mahami bona suhut na gabe panuku namu. Upasahat tami pertikia. Gabi matutu jala horas majala gabi tu pohon namat tanah mertua rebata. Diadaran di hati hadiaran lion namang raja ju nami. Goko supaya mau jojo celusan nuang pedi jojo muna tu kami pada baru musik muna nunga mangara dewi amang. Nuang pedi son di pasar tamu cuma pengen dahot. Ada dari amang. Songon hajuk nahot ada dari amang. Boleh di pasar tamu pengen nahot ni kodo bersisi sehat. Atau amang di bulan sige minna dia peot das ni sopo. Yang sana tu kaya pada muna manise. Nang penung takas binoto. Asana dia malak na dari mudok na. Na dia mah tanah jadi dari dia mana di ona. Takas ma beritahu raja cu nami hidup buat Gabe madihamu na perjulus ya kami suhu madok molati meredupuk kamu amang pada nami. Amang pada nami. Sian na bodari nang maria raja. Sahat diari manuguton di torang narion. Takas do di pauti utamu pada nami. Terlumubi matehe. Damang nami naung sarum matuai. Nunga hubak kami bela homar pugunia laman. Lausi mana lausi pabotohan nami. Lausi mana lausi pabotohan nami merhitio terlumubi madihamu kamang pada nami. Asang giatnya namang pada nami. Merhitihon uning-uningan. Ula-ula nau pinatu pamunay. Gabe dalam nami martamiang may. Maradup perdebata. Nalaho mga luluhon nasa lalu nami. Nang pehami di bagasat duka. Alani amang pada nami. Bolo pedi na manukun. Di amang pada nami. Asay mahatana imana didok na. Imalak na. Lausi madoh unok na. Gabi matutu jala horas raja ni su nami namanuku kami pada muna kita kas tutu raja ni su nami marbuah-buah. Amang raja nami do tak kamu hami songo pada muna na ready do hami pasato na lolo muna. Aka holso muna. Aka tangyang muna tu amat na martua di bata. Marhite uning-uningan nami. Amang raja nami di son di pasatamu songon hajuk nahot. Nokoron nami songon hatan na tua. Asa hok ma dia mu panggabian. Hok ma dia mu nang parhorasan. Matutu. Barakuk di kamu songo berspir. Asa pirma harato pining momo harato tobu. Pirma dia mu to di madingin. Jomu ma to di matogu. Matutu. Marakuk mesti di kamu songon napurat tiar. Asa tiar ma dalam muna tujulu. Tiar ma nang tujai. Di atas na mesti di pato pahamu songon ringgit situ suara. Na tayo pa ni pamaratatay. Asa koronay mahata songon hata na tua-tua. Tano tigaling kami na tuwa ti bawa karo. Hors mamun nomor 33. Mangomori na mangulatano. Matutu. Asa tapulan si bagading mana di lord ni pertingdingan. Hors mamun nomor anggi. Jala totong man marsipay riringan. Matutu amang pada nami. Harung ma subur. Songo tu bebea. Hors mamu suhut. Songoni hami padi na sinaria. Matutu. Adong amang rasu nami. Adong susah tuamu. Songo pamita ni godang. Los sama tu hami partikes sa tokin. Asa tiba tu pahami so. Songo ru ni unung-unungan nami. Dalam nami martangyang. Tumata nomor 2 di bata. Atong amang raja su nami. Ang godang ono nang pula di teritori. Homi tadi ngan tabi. Uduk tangan martangyang tumata nomor 2 di bata. Siluk buti kami. Atong raja ni su nami romahamu sahalak pamu na tulad ni napurat tiar.
Sudah. Oke, Borhat. Oke. Oke, Jongjok Kodison, Horas Sema, Napinasap, Niamang Pendeta Bawbiri. Asa sa ni solo sa matuhotian lilig matutuhan mo mangolo. Jalan sa matufar horasan. Horasan matuluhari. Horas. Horas. Oke. Majului songot siang kami kudang suh. Di sana ni mang Pendeta songot yang amang ada dia mang amang. Gabi majalah horas. Asa marmula gabi. Marhitihon. Ima persar matuaw ni na tuwa namion. Margodang mula-mula majohama. Mamang pada minidor na tua sa siya mula to. Kung alibig ko betu godang mula bay majomang godang sopa. Mamang pada nami nung di batu pa hobe marhite hone uningan na pinatuwa mi atong gabi kudang sopa atong asa lualu homma jomang pada nami to mata debata asanggia nya debata na pasahapon na parjulu roha dami do roha na halabo di hami terlumubi bona suhut bay majomang. Dia lulu kowe di batari parhua mang pandenami tami yang tamarhiti uning ammu ima samar pangidua kita rapat do bani debata asanggian nya tutu mulai sian namamu kaulau persari matuaw ni nio damang namion asadapo makahalabohon di pasahat debata matutu ari hati urun marhiti mamang pandenami asa alu-aluhum majoto matara zainat tasori pada asanggian nyan nagabe si paniroy nagabe si panulubi nagabe si pangajari terlumubi madiak katorong na kaula-ula nami. Alu-aluh jomang tok kamatara. Gabi. Mauliate mamang pade nami hutangi hami do marhiti o suara ni obungmi. Tung masay upatinggil hami si parion nami tumangi o suara ni dagading mi. Napasahaton nasa alu-aluh nami to kamatara zay natasori pada. Nang tusaluhun na mataya kahorong ni hula-hula. Asanggia matu busong kata ni nama tua, asal sangkar maborik dulu bang masa tua. Di Juma betok kami dang jadi marmara, di panortorano di nama kaliangi, natoras nami natok kami dang jadi mahua. Atau ngasa silang lang uruk-uruk silang lang itu ba. Jauh masih kami bona suna sa ungut-ungut. Tung sudi matehe mulai siya torong siya na torong. Amatara zay nato sori pada, ale-ale dong asahuta. Terlumubi ma dia kahorong dia karaja ni na tua-tua. Sudi matok kami di bagasang kelas roha. Atong nama lo nami, marhite honing-uning ami. Asa jupang atong akapangaliatan nasalia panggabian lia parhoraso. Nalaho magkaliangi, nalaho mangaliat to terlumubi mahami di bugun laman nami. Baik jodi hami godang lihat-lihati. Oke. Iya.
namu amang boruku na boruku laikui botokku. Berenami beberenami. Saluhut nama tehamu nasahat wak kamang boru nami nama tua. Sebenarnya nak kaning sada terlihat dohita. Alai ituruya duhamu rohan nami hula-hulamu ala sesuai dohot situasiun. Alai naing pesoni. Bolo partikiano na nona mang boru na boru. Akka ito lenon nami donot tuhamu ate. Bolo pejolo siak kami hula-hulamu. Dos maruhata soni matabay namang boru. Gabi majalah horas. Jadi soni mah ala nunga tapatupa nunga sikop taringot di godang liat-liat. Jadi tama kita laho marsiukan. Diaka namarhaha anggi kita matehe siap bonazu hutan. Jadi satabay na no pangaredo diri ate bapate. Jadi soni mamang pade nami. Didot nama tua azati bahor siap pangururan napuran do jupang di dairi. Ado ngatok kami na laho pasato nakasoba kasiu-siu. Tahu sadongan dok kami na pasato nakasabi-sabi. Asa tarida tutuhin na ringgan. Songkatan itu hatta bolo jongjong akan amarhangi. Jupang dosudi akan abo akan disangkap. Marhitei asa marsisiu kaconya kami amang namalo nami. Baik jogod dang siu dihami bonasuhut. Iya, sok kamu dari sok.
api hamyak kaya anak komok ka bapa. Hupak kilala ho kami doy. Di pamulus ni hari i, pamulus niya ke hari-hari i. Dang soadong terbaik kami na hurang pas maradupok kamu akan atutuan namin. Bolo bian non. Marhitihod dia kasih usiut namin. Roham ya kaya nakomonan non laho maniuk kamu. Asasapan niya nakanamilasi madabu itu ay. Akan namohopi kayo mapurpur tua logui. Marhitihod di godang suhuton. Gabi jupang atong tua karina mangiutak kahinan kopi. Asanggian niyan. Salpu sudinang. Dia akan nahumurang denggani. Asa marsepiotan dia akan nadumengga. Bayi masih donon nami. Tarak bapa masuk ke sudi tuson. Setiap bida bapa ada. Oke. Mulai saya tarak bapa. Oke. Sudi ma bapakku namar guar bapakku te. Di soni mamang pada nami. Dinaung marsisiu-siu ka kami nakani kami bona suhut. Ubah kilalau kami do. Dang tara duku kami be. Itu ngadong akan nahurang pangalosion nami pangarohon nami maradupon nepung nami. Maradupon terlumubi mate na tua-tua nami naung marhason anganon. Alani i husakapi rohan nami yak katubu ni damang namion. Lahoro maniuki akabapa nami. Alau boto kami tu ngadong gudang akan nahurang yang kapangalohon nami dia akan memulusi ke ari-ari naung salpi. Alani baik jomang godang nahubartusi. Iya. Bolo boy. Iya. Oke masuk. Iya intor siu. Intor komo satu gimana komo. Iya.
Jadi songonima teh, terlumobi mah dia kaba apa? Kebetulan sayang dia matutu markitehon. Dia kaharoron yang kaya anak kona hami anak komi. Sapa tutu kadosa pangalasan nami meredo pokama kana toras nami. Didok nama tua. Sipur-sipur do tu poso-poso pohol-pohol tu nama godang sabi-sabi do tu gelek. Dungaro yan ako tenak maniuki hita. Bolo petu kolok kata pohol-pohol do kasabi-sabi tama pa sa tate. Akabapa do kageleng tayate. Ido kabapa kan? Oke. Jadi songono menon idea ujulo hamina. Asaronon no kabapa ta kan? Itortasiu katong artina nang dohonok kudisi. Bolo ngaro bapa ni bei. Hai tanak ngaro nak mendapot to bapak takan. Oke. Danga dong sudi danga dong keluarga na akur di bertibur danga dong. Pasti ada kekurangan. Alai dalam kekurangan ini bolo bui marsi sapaan salpu siat dosa. Kolong indo pangiduan. Atong nang mardasame hitate saluna. Maritei lauroma hami amang pade nami. Madapoton yan akon nami nang ronak yan akon nami madapotok kami. Baik coba. Hobar tu si. Pohol bay namang pohol. Iya. Udah mah berjodoh udah. sota pasahat dope tua kerajaan ya kapamurota. Adong dope na orang sikot di hitabona suhut. Ungai ra sikot besude. Oke, unga be, abong, angka bapa, unga, abo be. Jadi songonima. Oke, satabi matara apa teh. Boy makembali hita huingan atasin kaningan. Asa tapasa patiken oto kamang boruta. Jadi songonima dia mamang boru nami na boru nami. Lain nami boto nami. Bere nami terlumubi mate di hamu boru nami amang boru nami nama tua. Amang boru unga sikobe taring otor siak kami suhut siak kami hula-hula muna. Iberti kanope wasatami matu hamuna
pertikano namang boru nami. Nyo namang Jadi mula tayo madihamu hula-hula namin sa holo mang boru, ananong di pasahat kamu tu partikyano tu kami geleng muna bere do ibere muna. Jadi di son rohami songonon mga dopyak ka ulota ihami akka buru muna di bagasa sedario sidohonon nami asa sa rumah tu hamu akka hula-hula nami. matutu mang boru, matutu. Tujulan narion. Jadi songoni majo sahat ni hata nabi tu hamu hula-hula nami. Mau lihat mang boru. Dang adong isak kapi hamu mang boru kuna burju. Dia lau roh hamu. Lau mata potok kami hula-hulamu. Manang nalau hal yang amun terlumo bima. Jadi amang pargol-pargosi. Disok kami roh buru ni hula-hula namion. Bere do ibebere. Asaba ma jolo amak pargol-pargosi. Godang lihat asa mga lihat sabi jolo. Dia do pen miak hula-hula namion. Kadamang ma godang
gabi jamang boru. Adong nahurang pasamang. Tunauli do mga tunadinggan. Sasama ka na dinggani di hita sa luhut na. Jadi terlumobi ma dilay ko sa luhut na. Gabi ang boru. Dison dinaw sa rumah tua amat tanahu hata holong yon si dohonon nami asa totong matuhan na madongani hita terlumobi ma na mga leon na kahaytason terlumobi ma dihamu hula-hula nami terlumobi ma dihamu aka ama nami no poso tubuh-tubuh ni layon si dohonon nami tu kamu nung tua bapat tahun si dohonon nami asa pajang makaumur muna nang te di tano perjalanan Ima tutu amang boru. na tinggal di huta sayang Okay. di madile Tuhan madi hamu kahi pason do tiru di pikiran say gabi makanan ulamuna di tano Ima perjalanan tutu amang boru. ima do si dohonon nami terlungobi ma tutinading ni amat tanang sa rumah tuon. Olo mang boru. Nang dihamu hula-hula nami sa luhut na. Peter soroh kami. Songonon na manopa hamu tu hula-hula nami. Son hata ni tua-tua nang si donon nami. Olo. Tubuh hari-ara. Torop na kana. Song ima nang rating na. Torop lohok gulung na. Horas-horas mahamu akan maranggi. Hula-hula nami sa luhut na. Songonima nang hami boru muna. Ima tutu amang boru. Jadi pada halima si dohonokku balik tang mabalatu tumudal wa majitaduan. Ari ita magabin dia akan namar hula-hula namar boru. Na mangadopi aka ulau tesadaron say ala oleh hita marsi Paulo. Ima tutu amang boru ko. Ima Jadi tutu. soni majo sahat ni hata nami tuhamu hula-hula nami alani Roma hami marsoba ku maniuki hamu aka hula-hula nami. Gabi Sidok magabi. bomnya. Amang pargol Alay sa toki jud amang boru. Ala sesuai doho partikian ungabengan nang tunga sa bolas. Da, jadi atari pahisaman no damang boru kuda dan ang boruda. Dako nang ihami bagi dua monay daw. Alay mamake partikian o kita. Hisama hita da kamang boru. Gabi majala horas. Gabi majala horas. Lajuto mamang boru. Amang pargol pargosi. Neng Roma hami manop pa hula-hula na biyon. Ban majolo godang na hupartusi. Iya.
alanong rohami manuk-niuk kamu hula-hula nami Gabe. sidohonon nami sayang dia ma dihamu sudah hula-hula nami saya sarumah itu mahamu pututon nami satu jolan narion Ima tutu. jadi nagsidohonon nami pe tuhamu sasahat nito lumasahat matubotean Ima tutu amang baru. Masahat tabain ulat tahun. Saya horas mahita jala gabi satu par horas. Ima tutu amang baru. Ima jo sahat nyata nami siak kami. Buru muna. Adong dope mana bayi hata amang baru ko, nama kamang baru ko. Oleh ate ma di Tuhan amang baru na burju. Na baru na basa. Saluhun na mate hamu akapamoron nami bere nami satu ibe bere nami. Saat matu amang baru nami na matua na baru nami na matua. Kuboto kami matanda matuto hamu amang baru akasi boto adati. Rodo hamu laho maniuki kami. Alatoho matutu nasisada duka na turut berduka cita. Nasada si tao nok kami rapdohot tamu. Roh hamu pasahato nakasiu-siu muna. Nabatadahon holong muna namar na tutuay. Laos saat jumpa kata ni nama tua asa dihutur kebek-kebek merdabuan. Asa dihutur pasapasa merdabuan nebek-kebek. Rotok kamu na laho marsoba ipatu pahamu musedoho merdongak kebek. Merhite imang baru nasingkat na imadohonon nami. Asal jumpa masuk kata ni nama tua asa didolo mapar buluan diterua mapar bakalan. Dapo matong na dilula muna mang baru nami laos jumpa maak na di jalahan. Ibur magorang mana memet hubistar na kabar sikola. Hulu tabana makarejo ni naung perkarejo. Ipatudu de bata makarejo ni nasoba makarejo. Saida mutorot na mabilang-bilang di hamuna akamang baru nami. Asa tutung adong sugut kedua muse. Hutorot na laho pasang apok kami. Marite mang baru. Bolo penok kami marutusan na laho pasato pohol do sabi maradupok kamu na. Las marwa muna temang baru ala sesuai do situasi ni waktu do te kamang baruku. Songoni mamang baru. Jadi songoni mate masuk idia nak kaningan uda. Idia angki baru. Oke, udah baru masuk. Oke, borat tamena. Oke. Soni mata bayi nate dos marwata lani waktu do da bapada. Surah nangaleni waktu toy ma. Jadi holong akabapa pekan. Oke. Masuk. Unga mulai sianom mabulus. Asamar kaliling ate. Jadi soni mamang pada nami. Dinaung ronak kaning akaraja ni amang boru nami na boru nami bere nami bebere nami. Pasato soba do siuk meradupok kami hula-hulana. Tamatong rohami lau pasato sabi. Do pol-pol madapato nasida. Baing godang pol-poholi. Iya.
Sudi mate hamu akka pamurun nami dok kami. Bolo petung soni. Akka sabi-sabi pohol-pohol na upasa tami. Asa jupa so kata ni nama tua sesada silo pobi dua silo pakado. Bolo pe sada-sada hamiro. Akka hulam na lau pasahaton nak sabi-sabi pohol-pohol maradopok kamu. Sudi matok kami na pasahaton duli. Jadi songot dia mang baru pasahatan na ima. Ise mahita mamita sahatan amang baru kami mamanak kamu na. Kami ma. Gabi majalah horas. Amang pada nami. Alanung ngasih kube torsuut siap kami. Di don nama tua. Asa tinahoy na tiyo tiba. Oh, oke. Oh iya. Langsung ini madihamu boru nami. Buat kamu mana hobar percabaron. Jabar tu hami suhut. Do jabar dihamu na boru nami. Iya. Nyoma jabar tu boru. Perjolo tu hami suhut jolo. Pasahat tu suhut, oke. Jalo hama mang. Oke. Baru nyoma oma jabar di ita suhut ate. Oke, nyoma jabar di hamu boru nami bere nami. Satu na boru nami nama tua. Dos maru hamu da damang boru da. Jadi adong dope na hurang. Asai torta tapi ta si tio. Unga? Adong dope, unga be? Mang pada nami. Hulagi hami madok kosong namang usapoto. Dinong sipul. Torsuhut di parjong-jong nami son namang aliati. Ima damang nami naung sarmatua. Didon nama tua tinawen na tio binaitu panuhata. Baik magodang si tio di boru nami. Laos dapoto magodang kasahatan di hami suhut na. Langsung ini madihamu kaburu nami bere nami ate. Mereka tiga tisuringan nok kamu akka ito na borusa mulai siap boru jauh satu boru nama tua. Laho majakon, laho manomu di haror ni ulat dia kapajonan noda kaito da. Oke. Ubasa tami ma partikiat dihamu paidua ni suhut nami. Manotor ma paidua ni suhut. Boru bere ibe bere. Laos di Kami pada nama lo. Gabi. Inang marah tampak kami songopay doon sa mga napaparan si Raja Luani. Dang pala doon nami asa marmula damang marmula gabi. Inaruhan nami asa martada songong dolo marjujungo songong baringin. Asa rohami. Pay doon ni suhut dang paparan si Raja Luan boru bere pay damang ma sitoguna huduli.
bebere asa tungang giat sedaro hatta sianok kujulon narion parjolo wala sangat majolo tuhita na marhamaranggi terlumubi mang dongat samudar nami bohaka para sidoli molo petus jak kami perjolo mandok sidohon nami songon sibuan dan di pergusi wala sangat jatuh damang nang dihamu haanggi nami terlumubi ma pinoparni si pitu perpanguluani meralus damang. Iya. Peparan niyo po to padaling si Pitu Marga. Mari duhat ta paring basay. Okay. Muliate manang diha muna hahanggi nami maralahon. Gabi Nung gabi. parjolo songona paraniba ang giniba madapot hasonangani. Diari na uli di bulan nagokon di pertakot ni matanarion nang maralamat damang. Ima di pajoni duhat ta paring basay. Rodo hami hahangkim manang pinopar niyo pujujuan ima songon na somal taulahon mabuan idahan ni pergusi Olo bapa. molo petung songon diyan no di rumang ni nabinuan nami rap doh di akaburut sa luhut bere nang bebereta akka para si dolibo na suot nami tungtok ka masyula toy sami huli pedang diulah kami molo petung songon na nabuhi tarpasat kami siado silohan nami siado sirohata songon na somali ang diama dabo di hamon abon na suhut nami song padohan na matuay asa sigada dua mau nurak ni purum-purum na sa dagabi dua na pinasahat nami onan no songon dani pergusi pasatu hatta paring basay tolu magabi sa Ima tutu. lasirohon nami tarlumbo bima huinang nami burulipong dinong parjolo huinang paporhaton songon ang gikon ang giyak manyan dipudi-pudian yang ginami opuju parte opus Rahel Rahel. Rahel. Ison na pinatupan namion asa tungang giyak dapot di hamon abon asu nami manangang gidoli nami hatan na matuar na mandok ay dolo dong ko parbuluan itarua dong ko parbakalan na pinita ni partuani opurahelon di hamuna tinaring na sugot nang dihita sa luna maralahon haron nami pala di ari na ulion dabok man ni hamuna ni luan jala juppa mana jinalahan Ima tutu. imbolo petuk songono nanon nabutar pa sa tami malo mahamu patu pahonon tuak kan arikot tanlumubi mamarahon di bertuan ang ginamion Olo bapa. upasahak ma tanlumubi ma ditarak buru ni opujujuan Iya. Sada panlaban di sada pangomuan dohita sebenarnya. Alay dang nagabi ador si pahiuti hutono. Bolo pedia kapabaena di hita barbida di tikyo. Saya jumpa ma tu hari-hari nalaro tu sadana hita di pasu-pasu amat tadi batanak songo di dodak kasalan yok bukte. Ya si sada buku dohita jala si sada bahen. Maradopo di hita namar donga samudar lupet turuan doh nai baho. Mulai ate di Tuhan, mulai ate manang dihita sa luhuna. Tarlumobi ma di paparan niya manguda nami. Najumulo marujung ngulo. Di soroh kami apara si duliana di dena. Ima songod dong asa mudar sian lupa turuan. Nak saudara kami doho boruta boru bere bereta salu. Imana patadahon na si sada suhut tita. Ya siapa dua ni suhut ya. Alay bohabenon. Bolo petung torop sopiga. Hamina boy rodi tikyon. Las marwamu saluhuna. Tarlumobi dihamu poparan niya manguda nami. Jumpa madihamu marhite di. Hari nauli di hari nadingkat di ulot Ima tasadario. tutu amang donga samudar. Jumpa tutu dihamu aka. Panggabian parhorasan. Gabi na niulan di tangamu na tong sinur papanamu na di paso-paso amat tadi bata. Ima Marhite tutu. tami yang nyamat tarajan atau seripada salu. Ison adong di patu pahami marhite akka pangurupio maradopon diulot tasadario. Bolo petung songonon na boy tar patu pahami sian hami margalu baturu margasiho. Otik sesadia na boy tar patu pahami. Jupa matong sa katani na matua asa tititino pa matong golang-golang pangarahu. Otik sesadia penabuhi tar patu pahami pangurupion ulot tasadario. So dalat adalah paberhaton na toras kaon. Saya mata de batama namang Ima tutu. So ngoni masih kami dong asa mudar muna
Mau lihat Gabi ma amang boro. Di ho na tulang Iya. opurahel do lepa Joshua sesu anggaran na biasa talaksanahon rodo hami songon siya narisan manupahi dulu ta di partikenon jala hita do menatuhon anggaran ni tuk songoni pinaboy diuru biar satai ba las maruhamu sikop do sudia kamang nalaw si pasaton namin no damang dah ba mau lihat mak Gabi ma. Kalau mo dia mo keluarga te di bataman na mga puli. Ima to. Maragugo mahita jala di bagasan pakirimon. Nasit di bata. Alanin waing dihita po para ni uputa sa rajuluan. Dia musuhut nami. Oh, lo ba Asma pa at udah? wata manupahi. Ima tutu ba. Alani amang pade nami. Asaro kami pasahat ton waing. Dia kasaluhu na pangurupin nami. Manabay nuwaing sinamon ni bergucita deh. Abang pade nami bama. Gabi. Si Rezulo ni Banang, Banawang. Takas meja mangda, bakit tarna nope. Jolo mula kau sebagai Iya. Rohamu Iya. bolo. Iya, Mardadan. Iya, Mardadan. Dari buat itu payua.
Kamuna bapa nami, inong nami, haanggi nami, pinaribot nami. Siya peparan yo puta pujujuani, ima pangguario pajawon, siya suhu pay dua. Tumaselas roha nami, dari dengan di paromone maritiho di jauh-jauh nami. Ima nang moru sada bilang-bilang siya sada ama, siya pinoparnya pung tau pung jujuani. Marhite ima bapa di hamu suhu pay dua nami. Tunggon las ni roha nami, hupakilalahu kami. Di batu pahamu nakaning. Songon idahan ni bergositai siang giap matutu. Songon padohamu na nakaning babasa sidak kuah ora ni podup-podup. Nasada gabi dua na di batu pamunai. Marhiti pasu-pasu ni mata di bata jupa matong gabi 146. Alani ang kababa totong do mangidoh kami. Ano sa to kinari. Di nama jauh mahita dia kahorong ni kahula-hulata. Sahat tu nama ni pulian non ulaw non. Posro aku bapa unang tinggal kamu hami sia ningananon. Ikon narapak mangado pidohita. Di narapak maju dohita. Narapakon majakon dohita. Tarlumubi madiaroni hula-hulata. Siang songoni mana di hamuna boru nami bere nami bebere nami. Posro hanami akana boru ito le. Dang tugogo nami madungdung sidung dungoni. Alani posro hanami anoni kon narapak dohita. Tung songodian no pajuta. Dia roro ni ula-ulata narapak manomunomu hamu sudi nak kamang boru nami dok na boru nami. Langsung oni masa di paparan ni pungta si pitu marga. Angkat ujung capa kuda diri sinamu. Tada matutu hita. Na di bagasan sa dahasuto ni. Alani dohonok ko kabapa kay nok. Ipatu pahamu nak kaning. Songom maniko pita buniak ka padetay. Siang giap songon na pinatupa mo na manabay na pinatupa ni suupadway gay manabay. Songon. Mangan ni padetay say martaba-taba matutu. Manusu-nusu matutu kasi gabi-gabi silas ni roha muli anok kita julon ni orang. So ngonido dia kaburu nami. So ngapadoha ko na kaning at bapa nami. Supay duay. Ikon narado hita mangulah-unulah unod na bapa. Marsya jarak-jarak kita. So ni madong sa mudar nami hatan yung pungtoro na madokon ni. Hodo au doho. Anggo sebenarnya nyan ikon narapat do hita dia sa parjongjong. Alay ima arohat turut na. So katan itu hata idahin na dingga na kanasarohay. Bolo nunga sa parjongjong sa udula na kanamarangki. Tarlumubi madonga sa mudar nami marga sioping. Pos rohan nami. Dia na nado kurang lubi. Marsipasi ko kita ada apa-apa do ka sa mudar. So ngoni madoho di boparan no pung nami sira jauluan. Pas matutuy na marningok matutu hita. Ata niyo punta na mado diari do taruge rusu di sada pora-pora. Iko sada duli di pinoparan niyo puta sira jauluan. Rita di tikia dong panggoraon. Merhite di persaur matuaun ni bapa namyon. Manggora kami tuhamu hahaduli nami. Dihita na marahangi po para puta si Raja Uluan. Tung masariding parjongjong muna. Marhitay na kaning akabapa, akainong, akalay nami boto nami. Ipatupahamu naking pasiko penulaw parsarmadon ni bapa namyon. Marhitay ko sa manabay naking tabuni. Ima sa parmangan ni padeta. Sayang giyak mababa. Saya ugabina na diulamun na sikat jang umur hamu. Asa totong anong anon nalaho mga cara-cari kami. Asa raw totong nalaho ihutonon nami. Asa boto kami madalaton na duminggan. Tarlumubi songon naung didatom munay. Bolo tung soni pe atana cepe bapa songo pangaku siap kami. Siap bonasu di paparan pung nami si Raja Uluan. Satu paparan nyupi. Mata nari manit lingga. Sada maita. Bolo pe tung soni atana cepe padohan nami. Lasmaro hamu nate bapate. Marhite ima. Lapar jolo te. Tuhamu amang baru nami si jaga meja. Marhite dia kapang gorauni nak kaning awarong amang baru. Adong na orang tangi nak kaning anamang baruku. Berarti sada suhu pay dua boru oke. Asa teripada di do bapa satokin. Baru satu paparan ni puta to padali si pitu marga. Boruna dua berarti opat. Tudo ke samudar boruna ono. Tu si Raja Uluan boruna dua ualu ma. Arisan ni naibaho te. Naibaho nak si Raja Uluan do. Naibaho. Arisan naibaho. Berarti siap. Oke siap. Songoni ma bapa. Tari pardo pasu-pasu ni Tuhani ditongan ni ngoluta. Tung toro do hami. Akahahamu non. Toro pita saluhutna. Bolo petungan non hami berutusan lauro. Lau pasahato na kasih usiun nami meredeho dia kapangurupe munai. Dila sini roh munai lau madapot tong gora-gora nami. Lasma roh munai ada bapada. Nang Roma hami sudah dia kapapada. Nak kaito amang boru layat te dong samudara te. Oke, dus roh apa persiapan. Songo sinak kaningan. Oke. Udah nang.
Kayak macam yang tadi mah bahasa Indonesia na. Oke. Jadi soni mamang pergusi nami. Lauro mahami pasato siut nami. Napatu si sopon nami. Rok kata ni nama tuan nama dok. Sia tu barang ko timpa ho na purado sia dairi. Adok kami na pasaha sopa arong na pasaha to sabi-sabi. Bain na ho partusi. Oke, sia no parjulo. Oke, masuk apa? Lalu sana. Iya. Oh,
ate. Molo petung. Ibasa diri madoha sa katanon. Sada mataita. Gabi jala horas. Pada na malo. Dinong saha nauli. Saha gabi. Saha perjabaran. Soon dos ni rohanami. Atan na maduar mado asa dinahuay tiyo. Binato panuhatan. Baik lamang mabasi tiyo-tiyo. Lasa pehot to hasa-hata. Iya. Hujung kami ma. Di na maramarangi. Manotor maamu hula-hula nami Biro Rajai pa bola tujuan nama. manang markane bawa Rajai salut. libong. Yo japar dihita. Di sonia ada asas tung sikop parkong jong nami. Rojo. Baju amang Dinubus Godang. dito di. Oke. sito guna huduli jo Dinubus baju. dito di ate. Asa kritik kami son. Sabi ta berubah kata. Para berbari satu kota untuk permarga sobe. Horas. Buhamang baru. Ngaboy hita makatay. Gabi upung doli gabi. Mau lihat tema di tuhata. Mau lihat tema di hamu. Amang baru nami. Oh upung doli. Kuberek kami do parjong-jongmu. Tung. Alah. Tung reading do huberek kami. Tadado sadani roha di hamu. Hami petong. Hula-hula na mamupus. Lipong margana doho haha anggi pertubu nami. Peparan yo pui guru tiap bulan. Nunga jongjok kami di son. Laho martangiang tua mata na martua de bata. Pasahaton. Akka pasu-pasu. Marhiti tangyang namin non. Tua Oh mata upung na doli martua ima tu de bata. Alani di hamu amang pade nama lo. Amang pade nama lo. Naho di ula-ulana. Pade nama lo doho. Jala sipa dogu pangomongan. Naho diara doho. Naso parlau kota. Nahudul di tatuan atong. Naho dibongkar di rumah. Manat unang terrobung. Nangit unang terlisir. Diruhut di panggualon. Asa unang adong namiwir. Alani amang pade nama lo. Asa ling-ling jo tagading mi. Mau lihat ma amang padan nami. Nung antum tabo hubigi hami. Hupangido hami. Tuhamu amang parsarune nami. Asa buruk jo atong sarune mi. Mau lihat ma amang namalo. Nung adio song baban ibual. Ritar song sirodang ni bulan. Di bagasan ni opason. Song soara ni uning-uning ami. Alani amang padan namalo. Di nanay madapot to mahami. Pargel lengon nami. Margane bahoon. Asa alu-aluho jo tumolo. Tua mata. Namartua de bata. Alu-aluho jo amang pade namalo. Gabe ma amang pade namalo nunga di alu-aluho damang tua mata namartua de bata. Asa alu-aluho damang ma. Tua mata naliat nalolo. Nahot di adat. Nahot di uhum. Asa alu-aluhon amang pade namalo. Gabe ma amang pade namalo nunga di alu-aluho damang tua mata naliat nalolo. Asa alu-aluho damang ma. Tu sahalen yopung namin namang koparhami. Asa dohot. Si kabartangiang tur tarlumomi ma tu para kelengon namin nabahon. Alu-aluhon amang pade namalo. Mau lihat mamang pada nama lo. Didok nama dua. Marmula dotong nauli.
marhasahata do yang gonadingkan. O puta raja mulana, saluhudo di patupa, marhite siya natana, mula di namar ludu do yaton mula di namar lata, muka nyonggang marsuara. Najumari pusu-pusu, raja si pahe bangadora, asabay damang marihami, godang mulai-mulai. Baik namang pati naman. Nunga di baik damang godang mula-mula marmula mututuna uli marhasahatam madadingkan terlumobi ma di pinoparni ima berenami opurahel dolion saunari pe abang pade nami inanay mga liya mahami di pogo ni alaman na rapang namar jualon terlumobi ma mga liyati ibebere nami on asa binuat na dulia binatutuping kapaso pahay matong gondang liya-liyat asaon dalan nami mamasu-masu dapat to pade na malo Olo, olo.
hami di bagasan bason. Asa dapok masong padon ni nama tuai. Tu sanggar mapori, tu lobang satua. Horas hamu perdalalan, mangomo nang partiga-tiga. Horas na di tanong perserahan. Songoni matong akan tinggal di hutan. Atong ay puli ma di dolot ni sitapongan. Pinita ni ulaw pasari matuaw ni berename o purahelon. Iko martaba-taba di hamu akan nauli. Iko jomu di hamu dalan ni akamaw mo. Dohot boras pir. Huti-huti ni akan atulangmu. Akamang boru. Malo petung songoni na boy hupatol hasami di bagas tikyon. Asa dahonon nami songon hatani na matua. Pir matok karato pining. Momo maharat tutobu. Tangyang nami tua mata na martua de bata. Pir ma di hamu tong to di madingin. Horas manang Matutu. Alani di hamu haanggi nami. Tarlumobi ma di poparan yopui. Lipong mulana pasahat tami partikyanon madok hatata. Di pasangat pamudo hami tulang muna tulang narut. Hami petotong do sidohonon nami tu hamuna hasutok bulon. Hami di coro akka tulang muna peparan di pabulon songoni madok siraja parna boru bere do ibe bere. Bawangon pajujuluna tung songoni penaki song boras na pinasa nami tu hamuna boras lati. Seilas marohan ibarat dohot di songoni ma sili pasahaton nami paima anon ditabay hami songon pasahaton ulos ditor rabu tuhamuna kageleng nami saluna. Mau lihat ma. Adong dohu patupahami siyan akahahanggi nami. Dia kena makaholongi di bagasan o bason persaur matuan ni hima bere nami o purahelon. Otik sosadia napinatupane nami amang boru. Anggia matong asim tusira tonggi tugulay laho pakyong muna tujulan ni aron asa dohonon nami masongon hatani nama tua asa titin yang tidak pa galang-galang pengikanya sedikit pun yang kami berikan pada saat ini Tuhanlah yang memberkati. Amin. Gabe mahoras adong tabana Adong nakaningan. Adong ngotik nai ima songon na huataw sinakidang do pei pasahat asa di pasahat tami jo. Gabi jalo rojo boru manang Di paniaran. hamuna. Jalo oke. Oke jalo. Olo. Oke, pasahat. Ate duk Iya. pejol makatayawa sa ipabua. Tumeja doa Os, mangu mara. lagi sakui hamu. Oke. Kumeja alel pasahat. Oke. lausongono namang baru Lopong bolo doli. hami nga dua parmasuk nami di bagasan o Lopong. bason. Sada masyan hula-hula pamubus, Iya. sada masyan hula-hula Persiat. Persiat. Oke. himasyan si perengki. Gabi po. Marhitay mamang baru. Adong hupatupahami. Parhitian ni tangyang nami tua mata nomor tua do debata hulos si toro rabu. Na parjolo majolo masuk. Pinopar ni opurahil. Tangyang nami mo tongon tua mata nomor tua debata naing na pehonon nami ma hulos si toro rabuon tu pargelengon namion. Alani amang pada nama lo. Alana hami siat to bado. Pon apa sogi nami ido nama tua batara guru atong partarias nama lo. Nahudul di tatuan nahod di bongkar ni rumah na pasa soba to amat nama tua de bata. Anggia saha atong soba ni nama duma. Soba na tinopa. Anggia martua saluhuna. Binubus dito dinami. Tarlumobi mga pahopun nami di bagasan ng pason. Baik to amang godang sobay godang musina soba majahoba de batata. Baik pada nama lo. Ya. Buat. Ya, ya.
secara singkat di pasahan jo tutup kang kodak. Usahakan senyum. Oke, bergeser dik. Iya. Soalnya neboru dohon lai. Oke, masuk. Bergeser rotik. Anggo hita be kubegak berengonan nok kita. Ido, asal atau patok apa pasti begak. Ya, oke. 1, 2, 3 erang do BHB. Oke. Tiup pa mamang tiup. Iya, oke. Oke. Iya. Nyatang binote na songo kodak na jolo do hape na kadong bepilim na asal madong lepu na iba ma. Lau manubusan no terbakar ningon. Aduh besi. Oke, 1, 2, 3. Oke, masuk. Oke. Masuk. Oke. Oke, 1, 2, 3, 4. Oke. Nga, lanjut maupun doli. Mabe? Oke. Jadi songoni ma. Oke. Dan cuma muse tunamar hamarangi bere nami ojo. Molo pahopan no boy manon. Oke, oke. Aku pasatami ulos nami terlumobi ma tuwere ibe bere nami on. Hatani na tuan na madok inatasi tahapini ngatok fa matasi tajoring parbere pinanjingjing do hami. Jala barhela si ngoy pai jo musina ihaul do borunai. Dapat to pade nama lo. Iya, ihaul do borunai. Pason. Hata homar aja. Asa dapat masong padot ni nama tua. Balitang pagabi tumadal hosita doan. Ari muru gabi huber kami. Ala totong do hamu marsi Paulo. Matutu. Ala ni amang pada nama lo. Asa huwa pehok kami jo. Ulos tua mang boru namion. Pai jo musik na nahubari bain. Nahubari. Iya. Ulos. Hata ni nama tua nama dokon. Sekarang jam. Ah, masong na mall huwa. Palma musik na nahubar tusi. Oke. Iya.
tutuni ibere nami si tijak teh nga Iya. napotan naki. Masuk jo tuh son. Oke. Mas, halo. Saya ada dua tolu opat. Tuh ludo kan? Tuh, saya dapat jaluan. Oke. Halo. Baik namang musik nana hopari. Iya, tambahin, tambah. Oke. Oras. Jadi songoni ulaunon. Iya soni ulahon ni akka Raja Parhatana. Hatani nama tuaro nama dok sinabu dudu mangiu dok latana. Masih kau bisa luhut na suhu tatong sahak matu Parhatana. Gabe mah gabe. Alani Romaho amang baru. Gabe. Aroba Jadi tuh. songoni mamang baru. Kuberek kami dulu jam di bagasan opason. Di napaturaturehon. Ulaon ni ima parsaur matuaon ni berenami opurahelon. Alani di sana mang baru kupatu pahami. Tangyang nami matongot tua mata nomor tua dewata. Anggia totong. Didongani lakam. Mangulahon akaulahon naringgani. Tuak kajuluan narion. Dideon ahai pason. Dohok gogo. Dohok bisuk na siya Tuhan. Ih, matuto. Asa totong barbungaran. Tarlumobi mo dihamu pargelegon nami ni bahoy. Molo petung songono. Tipison hupasahat kami. Molo tangyang nami tua mata nomor Molo tua te dewata. mapung duli. Sayang giat matong. Tabak kana uli. Tabak kana denggan. Alani abang pada nama lo. Dan si ko pulau nun, ya sosini ko pa ni Parhata di bagasan opason. Bajo musik na nabaga kiway, nabaga. Horas. Naparjolo siat nomor pangiduan tomata nomor tua debata. Ima tutu apung Alah dulu. hubere kami do tubuh ni bere nami opura helon. Nang adong dope tubuh anak manang tubuh boru. Alani di bagasan opason. Oke. Asa anggian nan. Marhite Rohgi, tang yang nami. Rohaminang, rohaminang. Asiro hanya mata nomor tua debata. Tabo akan naniluan jala jumpang nani sakapan. Alani di pahopu nami Sidarno Romajo Tujolu. Pade nama lo. Ala hopu nami na jolei siya domar pangidon tomata nomor tua debata. Didok asa siboru inda toku siboru inda pati. Nama jujur pinga mai toho mai di hos nyari. Nagigirin manangi-nangi. Jalarong malodoi mangalapati. Napasaha-saha soba tua puta mula jadi. Hami hula-hula pamupus. Ala hubere kami do pahapu namion. Dan tubuh anak tubuh boru dope. Tangyang nami saluhun na diakka na marhamaranggi. Asa saat tua mata na martua dewata. Saat soba ni na maduma. Soba na topa. Ang gia martua kami saluhun na. Tarlubobi mapahapu namion. Ih, Sidarno matutopong, di bagasan opason. Baik jo amang godang elek-elek. Tua mata na martua dewata. Abot topa de nama lo. Iya, mau pa pada po. Iya. Aduh, Dia tahu. Tahu tuh, tahu tuh.
Itora Boras Piri, peho ma Ma. boras Ha? piri. Asa songo torot ni boras piri itu tuh. Torot ni kopara nate. Iya. Oke, oke. Ido. Asi matuturo pung doli sahat tamyang munay. Iya, iko si torok pinopar habutan lubo bimarhitehon. Si mini musia pudani. Olo. Oke, Ma. Bunga. Oke. Jadi songoni Kembali. mapahupu. Asima rohani amat tanah mertua de batatong. Manata manonggor ibane siya gijang ni gijangan. Siya langit ni langitan. Siya langit si betul lapis. Hopu si tolutiko. Asa dapo songo padon ni nama tua. Ribitang narumiris. Hopu na tumoro na sumarop. Ana pa di habatong riris. Borupe. matutua Songoni punggoli. matang yang nami di bagasan opason. Siya kami hula-hula mamubus. Doon na marhamaragi. Paparan ni opui guru tu tiap bulan. Upasahat kami. Partikyanon adorang sosaha hutulang mangihut nami. Adong hita na manabay. Adong dope. Mutu kami songot tulang na mangihut lo te. Jadi songonima Gabi, dihamuna gabi. kagaling nami sa luhuk na mangihuton ima hula-hula muna libong. Habi marisot tulang na mangihut. Asa marhitehon mangihut masudi akagabi do na uli hujoluan na Matutu. Alay, bolos songo siyak kami, siyak tulang na mangihut. Onom doulos. Gabi jala horas. Jadi parpelak inawan naman, hamu manamamlakon akang baru. Dia kageleng nami sa luhu na songong mangihuton odoran di tulang silip boka birison. Bolo tumpe songoni ima sesuai na boy di pasatabi ongon ulos si torok rabu. Hita daw na mabayan asa songoni parpelak di ulos damang da. Songoni ma. Olo. Jadi bolo tumpe songon ulos si torok rabu bisa tahun nami di bagas at tikyon. Sayang dia matutu di pasu-pasu tuhat tuhan muna zolok mulai siya nulot tahun hujuluan dari. Atong bolo sa wani abang parmusik. Bahan majo godang na partusi asal bahasa Iya. tabi ulos inahu at kabere na saluna. Badamang ma. Songonidora ke opung doli sesuai Olo. dengan siya dos lirohata. Nga be siya dos rata jadi pinasa matuwa muna. Uduti Muna ma libong. opung. Di songoni mati amang baru. Gabi. Palatong do. Hamian non. Di pangulian ni hela nami si Perengki. Tong mahu pasahat kami hela nami. Oke. Doho pahopu nami. Rojo, Abang Niba, Pak Perengki, Doho Anata. Iya, adong. Ate nama lo. Oke. Asa upa. Balma, Tapi hami uloson. Tuak ka pargelengon nameo. Balma musik na nahopari ban. Iya. Ora. Oke. Bolo neng marpoto boy siya te. Jadi songoni mamang Jadi, baru. gabi. Nabuhay hupat pahami yung pason. Walau petong songoni amang baru. Tangyang nami tu amat na martua di bata. Dapo makan na niluluan Jumpang na matutoy, ninjalahan. matutoy. Tujulan ni Arion. Sidok buti mahami amang baru. Jadi songono te. Hita songonari la Roma hita. Dang Nagamang suda boro. sopa Gawi ono amang niba. Bolo pe holong tanga binahil la homar sopa.
Gabe, Margiti gabe. maupung doli opung boru. Dihamu na terlubobi maupung nami Raja Sipolo. Doh di pangulian na kaning dihami. Hula-hula bersiat. Gabi, Asari gabi. ding ma percongcong mo na pung doli. Gabi, Langsung gabi. ni ma dihamu mang boru Eh, nami si jaga Langsung meja. mahita te tulang ate. Oke amang boru. Gabi mak. Oke siap. Oke. Kita betong, tatur ma beri satta. Jadi Halo. labor hama hami sa jumpa sokata ni nama gua sokata panguduti. Dan sudah pudung sokatung sera-sera. Dan sudah kami tong pasato nuhu marhite soba. Bolo petangan nami hubay kami lau pasoba. Di sialanya mang pade. Baik coba di hami kudang soba. Baik coba mang baik. Iya. Soba ina soba. Iya. Iya.
Di pinoparni damang pinupus nito dimon. Gabi amang baro. Gabi. Dari dado songo parroni udan, marhabis sara do songo parpoltak ni bulan. Gabi. Dari dado siya parjongjong ni hula-hula nakani. Bola do opung doli. Gabi. Di baby koko tu pandiaran nami, tu paromen nami maborumi. Gabi. Paropa gabi mangopa matutui. Sa itangi mamata de bata margiti hot tamyang mi. Gabi. Margiti hot na di baliap mi. Asi matuturuhan ni de bata. Di pasu-pasu de bata mabortian ni paromen nami. Asa boy gabi sogo titubuanan at tubaborui. Lahu pabelga ho pasang apok kamok kaula-hula nami. Tamyak ko na opung doli opung boru. Gabi amang baro. Gabi. Asa songo padohan na opung boru namin nakaningan. Iko si toro pinopardohamu sa luna pinopar ni pinubus nito deme. Ima na hu hirip Gabi. pami. Gabi. Barhitay maupong doli. Marpos ni Rohami na kungko kaamon no pasu-pasu godang natur dito nga nami. Ano nung tataruan na pinubus dito di mo tuwing nga na parsatok kinani. Juwon nami dohamu. Jala patakokon nami dohamu martongan ibagas. Gabi amang baro. Silonon nami upong doli. Mauliate madihamu amang baro nami. Adorang sohualusi hami. Hatani amang baro nami. Wala pata jo dihita na maramarangi. Terluwobi mapaparan nyo pui guru titia bulan. Hatani amang baruta. Napatakokon na rehita hutongan ibagas na sila. Suang-suang ni manang tulang mangihuk nami raja isi bolon. Raja nami raja ni hula-hula. Tang pulut roha nami holok kami. Martongan ibagas na roha nami raja nami ala huboto kami. Adalu do yang go paduda. Aduri do yang go pamiari. Hamuno tulang na burju manuturi. Jalan na olo mangajari kami para ngomong. Pas roha nami raja ni hula-hula tulang mangihuk si bolon. Mau lihat ya? Asa sahat na uli dinadingkan Sumaragyan namin ay bahon Tatani nama tuan nama dokon Asa badige do pa na nahuwan ay natiyo Parapa do yang ko panatapan Bay mamang sityo diyo Las kapehma tuhasahatan Asarap pita bakasagatongon isamba hita ijabuni Manang pesi pasaha sa petua. Awalo. Tulang nami Ijabuna si tua-tua. badua nami libong. Boleh pangidon namin ang hami margalibong. Gabi. Alahami do termasuk hula-hula si batudong dah kami do non hula-hula bersiat-sian si jarri. Seperti dalam mahami seperti masuk ke mahami hurasa ang boro. Gabi koras tulang gabi. Oke. Muna buhat ang boro ang modo mitagodong. Alain na rohan namin yan. Pariteo di panggoraw namin akong talumubi madihamu hula-hula namin rajay. Tulang namin libong. Mga marnatapak bihamu raja namin. Mga hubita namin akong taringogod ng panomunod to rajay. Apa rajay mamamit taringog diha sa hatan. Dahil sa lahos, diha muna amang namalo nami. Ang Roma kami madaboton ima songon. Pargilingon nami marganibahaw. Di ba sa tikon. Di soma godang mula-mula, los di soma godang liat, los di soma hamin non, pasahatos song poras pir nami, di baga sa tikon, songon ima, songon. Gabi tulang gabi. Jadi amang namula ni, alahami termasuk margalibongon, madadok pun nebahon, apalagi ma di pergilang nami nebahon, sta pining sta joring do di baga ston, alani, di baga sa tikon asawida mamajo godang sileo pas-pasi. Alay sa tabi. Okay. Sa tabi joda. So kono nate akahanggik ko kan. Kebetulan natulang ng tolak majujong da. Okay. Artina sobayan non nalapas mo nay. Okay, tongi pasahat ate. Bolo pe nakaning gabi patuk paribat ta mangusungkan. Okay, tongan no pasangan natulang dahil ang gida. Okay. Bye mama. Babe ng hurang sehat sa tulang. Okay.
debata. Songon ada nama tuwa kon nami pirma poki balu-balu pasalongan. Pirma to di muna akka markane baho say julu-julu ma di hamu akka badalan pangamuan. Matututulang. Siako ni di hamu na kamong baru nami nakaning. Ala sesuai do dos nirohatta do konsep ng tabay di na raja. Adong nakaning di papungo hami songon di si. Hami na marhamarangi. Dohot akaburu. Do ringgi sito suara. Ang giya matutu. Tangima hata ni hatta manang tangima hatta di bakasat di hamuna pinapar nami ima markanebaho. Say di ulus ima song ringgit na to suara. Ang giya matutu. Mamita mamaso ma amat tarebata. Say tabama di hamuna akadalin na po. Soni masatapyag. Matututulang. Buha hata ni ima buras pirnak kaning. Dohot ring sito suara. Uruk di amang baru. Nakaning di pasat kami do songon eme na marudu. Ido. Di atas rudang na hot. Asa hok matutu di kucik-kucik na hok manang gulang-gulang na. Matututulang. Asa angya matutu marurat tutoru marburu matugijang jala marparbuye ma ibana. Asa sono ina matua malidakon nami. Asa si torok nindak kanan na si torok rating na. Torok marihahana songon inang diburo runggum buru na. Matututulang. Mula songon hami nang pehami pada udah manang di dia maran totong do di kami marhite-hite amat tade bata anggia matutu sa tamyang nami di jalo Tuhan sayang gia matutu dabok na luan jup mana di jalahan. Matututulang. Saya di baga setikon amang namulaw ni. Amang baru nami. Olo tulang. Boleh ba songon nakinabuhi terbuan hami ima songon rudang. Nahot di baga setikon asa ang giat ma dawat akan luan jupaya. Orang dapat tabana akabang baju taban. Na jelas na sa parjongcok kita isip manak sa perdalan lubumi pe paparan de putasin pemulana na kebetulan lumuwa purahil boruon ala dong sepanjang petiari sa perjuangan hitoni mana arisan lilibong maulot itu songod dia non na boy terpasat tami ito o purahil hubuto hami takasdo perjuanganmu selama nguluni laikon kudia pe ibu korum merubah laikon alitang boy sakap masakali debataro alani lubumi masyak kami tonga musa darisan na perjolo pe sanok kutuhong unang alalao layo dang ito ko arisani da ya perjolo abalo ini mas saya ini ya terserah homai ala yara toni pe na sian arisan libong na boy pasatari makor paso-paso mai lubumi ma ipinopam songoni ma mardong maliate pasatami di keluarga besar naibaho gabi horas ma Gabi. Dia pala di bekas tikyon. Songon buras bir nakaningan nga ipasa amang udah kayak mana abani ma dihamu hasuhuton amang baru nami. Gabi. Lumobi ma di naboru. Sesuai dohok nakaning na madabay siya narisan kibetulan hami jongjong dotong ison arisan na marata. Ima na ihuton ni amang boru do naboru apalagi di bekas tikyon. Jadi tung pesongon ni naboru tung angkaran dasaripe di pasat tamian non naboru las maroham naboru. Boleh Say ijalo Tuhan ma amang boru tutu ang asyamun ni debata. Song di pihamu keluarga marga na ibaho ba say sehat ma salu na tinenggal honna. Song ni masyak kami arisan na marata. Maulia tema di naboru. Tigudang tadok Tuhan ala di acara tomadal tinggal. Amin. Di ami siyan tulang na robot. Tong naibaho na di dapat tunan. Olo bapak tua upuk. Nah, nakining ibok kami do boras pirak ya. Bir. Idok na tua firma poki baru persalongan. Firma to dimuna naibaho na dapat tunan say ko kitua maka pas-pas. Matutu bapak tua upuk. Jala anong nakining rombongan nami siyan kabur. Hamu mamadok kata do. Pala songon na lulululu rohamunan waing aw na madoko katakon. Nah, magutom po soda muse. Nakino nga man o toribotokan. Muse narham. Di apalapas ma bos namin yun. Di ito po sa wani nakin. Olo na boru. Boras pir na watak kami da ka bapakuy tokuy noku. Olo na boru. Las marhamuna da bapa mau lihat ma. Olo. Mula songon hami sesuai do konsep ng debek kami. Jo kami majolo songon perdalan ni presiden di pasu-pasu. Hujulo ma songon papunami ima pahopu pangwari. Oke. Pahopu si pangwari. Rahel, mana si Rahel? Oke, maju. Oke.
Ima mau lihat tema di Tuhan. Mau lihat tema nang di hamuna hula-hula nami. Alale kamu roti kitu hami. Jadi soalnya ma di inanguda di sorodo hami diaka paribamu aka yana komu doho aka parumemu ima na marsyala nong parjolo di jo Tuhan ima Bapa Udaon siang giyak matong Bapa Udaon dia Tuhan ibana tutang asya munay jala barja parimana di harajau Banu Agijang sosoni manang di nanguda sehat main nanguda gajang umur nanguda jala sormatua tujulon narion sosoni masa lehuna di pinopar ni amang udaon tujuluan narion di pudi-pudi ni amang udaon siang dia matong dapat songo padok nama tuai asa pitu guarniari 12 guarni bulan di pudi-pudi ni bapak tahun setur-tur matong nasinari dehamu dapat nani luamuna jupanan jala hamuna jala totong ma martaba-taba dia kapas pasir Tuhan ditabani tu songo dia nak kaning dia kapaben nami di pangurupion nami panupayon nami di ulau persarmatuaon ni mangudon otik dang palahataon godang dang palupujion siang giha matuhan na totong manabay di kapas-pasuna Amin. jala pesan nami siya nakahita na marpariban di pudi ni mangudon niyan dengga-denggama jala mars sipator rohana ma asa denggan ulau ni alani dok na tua-tua di molo jol mado siya buhina siya jolo tarida ale mola na sormatua sonon di pudina do tarida hinaulina pos rohanami asa tadahamu pinupus ni hula-hula tamar kalibongon eko boy ma mardos ni roha boy marsada roha boy marlas ni roha di pudi-pudi ni babaton soni mahata nami sa pariban ba maulate gudang ma maulate Amang namalaw namin ni. Aneng pasahaton ulus to rabu namami perhitian di pasu-pasu ima tuwa kapapun namin do to berdaman badamang majo musik na hobarto si. Oke. Tarik. Tarik ko. Son. Son. Tarik terus. Tarik cepat. Jadi amang namulaw ni. Ada pasato pas-paso na kami tu aka berdaman. Hau gala-gala may nabajak kita ni sejak Kius. Hudia may mga lakka kami sa ito at Diyos ma naman do kani. Matutu. Ba amang namulaw ni.
Alani terlumumi akamang purnami. Majalaw paso-paso siyan hami huluan na markalibang asasarot ni matua dokonay. Baka may nahotang hudiya biyaw mga laka akamang purnami sa husima dapora. May mga namunaman ito si. Jaladingkan. Sunod na matua, dinggape ina ubuti na dipininggan ni Sanggol. Dinggan ulaw ni na dipininggan ni Presinabul. Alani, di hamuna ka mangurami, beron na sa songon ulus, tuha muna songon na ba, dinggaton, ima na pa turturehon, ima ulot ta, di ba kaston, bedamang ma, Roma mo, radibeta, tu Presinabul sada. Okay. Jadi, ison arong radi ulus, diwek kami ulus to rabu, ang giyak matutu mamita maamat ta debata di baksa lam tu pistar nama amang borokku talam mo ma na bature-ture ulaw terlubu ma di ima pinubus dito di dewan do pinapertedaman ang giyak matutu panjang ma umur murah merejeki di bagas satikon tuk tipis pe ulus nabu terpaksa tabi sayang kita sayang debata ma na pas-pasuna so ngoni masih ko terlubu ma tu amang borok amang namuro nami beda mang majo ima musik na parosi te pasat ulus na tu persna na ang gikon tubuh itang-itang di paritang-itangan tuma akka nari pinarsita naso panagaman Ima tutu. berhiti-hiti di bagasan di perlau ni ma laikon ang giyak matutu di bagas tu alay boto hami terluboy ma i bebere nami dang dope marurak tur merburu tu kijang berhiti-hiti tamyang nami amang di bagas tu ang giyak ma di jalu tuhatta akka pangduatta di bagas tikon asa sau akka di nasinita di rohata jara dapot na tulon asa di jauh kami majo son bere nami ima Romang sidarno ginami, okay. o bere nian bolo akka edat nunga di jalo hawasan hami buluhulo na alay manataw arong akka na urang lubi di pudi-pudi nari di bagas tikon ang giya mamamita mamaso madebata terlumubumi ma di borukku nang deberekku nang pe di bagas tikon mulai set ada mu bola obor libong do di hamion alani di bagas tikon ang giya masodot na matua tu bola la tu sikorong bardonga bunga-bunga ang giat marhite ulon ni ima nolekon tu buana anak mariho tu buru sa totong madong amunay sari matua amang naulam nay di bagas tikon ang giya matutu sa pangidon nami marhite-hite uning-uningan na si pasahot ta di bagasan ay sa mamajakon ima bartodian ni ima buru nami do bernami peda mamajo musik na barkusi Setabi ma saling-saling tutur ate papatwa opung ate.
unga siados ni rohanami do akamata raja do terlumubima jaka horong ni tulang nami hula-hula nami di bari raja utan abodari onom manalaho pasatemu songo peritian ni pasu-pasu bolo dia kauduran ni akka hula-hulai sikak ni boras pirma nalaho pasatemu na jadi berkitima bapak tua upong bolo na dia be songo dia tubuh ni roham nalaho mamiakon naonomi upasatami do tuhamuna Sonam ma tuhamuna jaluna. Ala hitaon nama hitaon do ala mate ano. Di adong wiki o si monang ma. Kota Sibalungun mainna ibu kota na Siatar. Saya ba dihamu akan nalungun, saya Roma akan najagan. matutu oke Amang perkos nami. Baik ada foto juamak oke godang manang musik na napas. nah oke Asai pasatanda ka pasu-pasu. bye mana ho paramak bye Horas. ay adong Buat do ulang. sudutan ni raja Oh tulang. Ada lebih Asiko sudah be, muna. asiko be Asal bapak tutok tua. kami. Oh, ngabe. Oh. Jadi anak karing nggak sih sudah hata kita boras pir. Ngabe lak yang Oh. Aku tak kerja pasatamu. Unga. Oh, unga be nakika sudah hata tak. Oke, lanjut Oh, Tom lanjut. Matulang. Oke. Oke. Jadi songoron namang baru. Gabi, Asa gabi. berlanjut udah tak. Asa martangga pajajori. Songoron nama tua. Nakaring hula pukara ala di somma hami so permasuk nabi songon hula persiat ala hami datong. Jadi di bagas satikon asa jo hami jo ima songon bere nami manang buru nami parahil. Iya, Rojo. Parahel doho tangki boru. Oke. Parahil si Rahel. Oh, doho anata. Mana si Rahel? Iya. Oke, sini kau nang. Dia anggi boru. Karena saya lihat di sana ada pendeta, ya, pendeta Jardinebaho. Kau adalah berlimbong, ya. Ini adik-adikmu semua, karena kau anak yang pertama di Itoko ini. Atur dengan baik, marilah engkau merendahkan diri, supaya Tuhan akan meninggikan kamu, ya. Boleh dihami hatawa tak mendokon? Pertubuh ho, perjolo, anggo perhudul iko komas yang kian. Sukun aka anggi mabagak, nah. Posraku apalagi di berekku ama jari. Orang madokon hatan ini Tuhan madokon ulinai jala denggan molorap sahudulan akan namarhamarang. Ya, kuwerengke mertama tapak damu. Ya, begitu indah kalau adik sama abang rukun dengan hidup. Ya, jadi aku positif tu rako belagi tu ho ala horo popo pangkaran jala horo si bogor de lekon. Kita dahulu kon amat jarion nang pe ngak purahil. Jadi anggiat di bagas satikon. Tu beruku di bagas satikon. Saya dapat meneluluan juk banana sekalahan di bereku. Boleh petong iparat tu ako. Unang lupa ho. Mamereng itokon. Manang mar video call. Dungo-dungoy haporsana. Asa panjang umur. Jalaliling mangulu. Di tanah na liling Jehovah di Batam. Jadi posituruku di bagas satikon bereku. Boleh petong songonon. Ulus. Naboy terpasatami. Ima sian hula-hula panguliamu. Ima siat tulang pauandi ya. Las marohan ibadamu. Las marohan itu di bagas satikon. Alani dihamuna malam nami. Beda mangma neng pasaton ulus namami. Ima tupahop nami. Do tubur nami di bagas satikon. Baik majo musik na partus. Dua. Satu lagi.
muna murami. Daw ngabe majuhong gabiri pun namuruk kita. Ay dia mang moro namin Ate, sito. kapaniaran ni sari salijo, paniaran ni. Si tumorang, do si Paniaran ni. tumorang. Mamboro nami. Rodo hami sa pasahatan ulo esterrabo. Ang giya matuto di baga sa tikon. Asa dawak hinauli dahuk na yung terlubumi di hamuna buru na sutoron. Oke, meto oke. Nama tua madokon. Pawak kudul-hudulan. Dor pipang upas sadean. Saya dong madihamuna buru ni margane bahon. Asa orong gabi pangulean. Matuto. Di baga sa tikon. Rodo hami hula-hula muna sa pasahatan ulo esterrabo. Ang giya matututo so kung nama tua. Tutao. Si malungun may na tutao si mamorang. Nung asay na lungun, sa Roma, ulaw las ni Roha. Matuto. May damang majo, musik na para sa pasahaton, ulos to rap mami, to arka amang bornamyon. May damang. Songon nahirim roha muna akamuru akada dan kamusal panang perkitian di pas-pasan kami ima aka hula-hula muna sehurang de persahita ma Matuto. wala may lobi di pangamuan ma di hamuna tarak ng bor nami. Jadi son hata panipuli terlubi san kami ima akatulang muna pesta sa tayo na kutulang di baho dokoron nami da ulahon nami da pisala itu aka tarak ni akabire nami do akamuru nami di bagas sikon. Marokot tulang. Akamang baru na berjudo hoto na baru doa kabu beruku. Hata di nama tua do madokon ania mabagabe na tita batabuan. Arimu na do gabe asal olo ma mars paloloan. Matuto. Asa sokone do nama tua emesta batua mena perlinggoman di Siboro. Debatama mana mertua totong mahita di Paroro. Matuto. Di hamuna terlibu mi aka amang bernami soksone aka pinoparni aka amang baru kondo aka lekon son debatua. Tapos di napura menaranging masironggongan nang penon periodau aka berata tetap matodita marsi gonggongan hataki hatateban soni masan hata sekawi pasatami ma tuitan na harang ba kira-kira rong dobe Masih saya dapat akatulang na busu. Do na tulang na basa. Bolo penok kolong tangan nami upang asaw kami lo marsompa maradapot to kamuna. Paasa anggian na marhite tangan nami na sompay. Tari par matutu pasu-pasu ni debata saat di parngulon nami. Terlumubi matu pinubus dito dimi. Naso harus ikut dobe ima pardong apar saripio terlumubi masong ru ni rumah tangga ni nasida. Asa anggian yang gabe marperbu itu kijangi marurat tutoru. Asa lam martibot tong marsang apamu. Terlumubi lam turut na hamilaho pasang apok kamu tekanan ng ro. Bolo petuson hata nami jumulo las marohamu na kopong nami. Marhite yak katulang nabasa. Asa jongjong ma parjongjong muna songoni masih ronna. Oke, gawe jala horas kita peta. Lauroma kami pasato sopa nami. Doho siu-siu nami. Marado por rajai hula-hula nami tulang nami rajai limbok. Doho rombongan, doho dia kapariban nami. Doho teh diuduran ni tulang ni hula-hula nami rajai limbok. Baik majoba godang sopai.
Bati kudang hubasa rohanami siya duduk ni rohanami. Atas nama keluarga Opurahel. Madapotok kamu, mangadupok kamu ula-ula nami Raja Ilipok. Bolo betong songonon na buhay terpatu pahami. Holong tangan nami upang asaw kami lau marsoba maradupok kamu na katulang na burjo. Dalam muna martami ang mau Tuhan ni. Asatu kulamak na karong na lau saloman nami hutio na ay na lau tuhulon nami. Di pataro marite tami ang mutok kami, di pataro di batami hujapalan na lomaki. Asa dong sugot na dua muse. Nalaho pasangapok kamu benon nami. Huboto kami didang boy harugo las ni roha. Roha muna, hubek kami ni narohay madapotok kamu na. Alay bolo betong na hurang dia kapabenan nami kageleng mono na katulang. Siyang giya mamangurangi parsahitom may. Dia kasong operitian ni songon na isitiyo-tiyo na kaning. Saya dalan na muna martami ang may tulang na basa wadupan ni debata. Asalam utiyo na ay nalaw tuhulon nami. Hulomaan na tutunak kang karulan sa pulang nami. Asa doong pagyon nami, nalaho pa inupo pa sa buwas mo nakahula nami. Tan lumobi mamang adupi hamu di ulaw nakagod las ni roha. Suang songoni madoho di amo kabariban nami. Utangi hami do nakaning kabariban na burjo. Tadda matutu hita pariban, namar pariban. Mariteho kula ulat tamar kalibongon. Bola do nakaning patu pabu pangurupion. Pabuan na si sada suhut ti tamar hiteho di akapar pariban oni. Siang giyak mau sada na rohat tamule no kujulan nar kabariban nami. Bola do ngakaulaw tar lumobi di tara ulat taon. Asa totok kita narapak sa parhubason. Bola tung songoni peso kumakamalato siya mo pa akabariban nami. Maulate madia mulas marwamo na maulate ma. Songoni Mga sa tikyon ay terlubuhi sa tiknay kan dihita terlubuhi mahita na maramarangki. Araw sa tiknay tinggal. Alas sesuai do Okay. konsep na warngin. Hita anon unang hita rumulak. Dung saya tabataruhon anon anon ma jong de hita patakokon na tu jauh. So ni masong bolo de hita. songon na to sorahon na sugot alay songon na manabayat eh. Nyano nga to sorahon na sugot ang katulang na basa. Do natulang na burju do di amo kabaribak ko. Anon dung simpul tataro tuwing na parsatok kinani. Ima damang nawawalong amyon, ima hela munon. Napos dorohan nami. Natong doon kamu tugon nami, joon nami do mo. Patakokon nami doon kamu martongan ibagas. Napol do be, na makirim do be hami. Dia kahasatan ni pasu-pasu no ditongan ibagas nami. So ni masironon nami. Gabi sa oras. So niyang katulang namin. Tayo kamu tulang rap kita nuk jauh tungan di jauh. Jadi amang na mula ni. Gabi. Ada nusipul asa sa nauli sa dadeng di bagas tikon. Nama tua mandokon tau tua tau natio simar darujuk panataban. Nunga sahay manor terdiwatan. Baik dama magodok situ tu las padom ma tuha sahatan. Botat, badok ko mamang si betang yang i, asa isi. Oh lah, pangulan ni hurian Iya. ay mga radiyak kamu ama. Ido. Basa sokoron. Nasobar kota. Oh lo isam alo. Ni rumah bora sudi. Iya. Ina me. Ay so tangi kita. Ha? Ay so. Nih, nasobar kota iso, ni oleh. Lay. Nasobar kota. Oh nian, iya. Nangit di ba? Ah? Ngajagali. Parmusik to pe, parmusik. Parmusik. Namar kota dong. Dang ibag kota na ala ni gudang iya hay. Wah mang. Si betang yang isap bilbain. Ngaboy, amang. Songonon inang, palpen. Tama jua si betang yang. Jadi dia kadong perhubas asa tapaso sa tokin udauta. Asa juluta puji debata asa marsepangan marsinumo kita. Tapos sadaro hatta martangyang mahita. Debata Jehovah manamarhabang sa banwa gijang maritenak Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do totong ali Tuhan di pasat kami na pungon tuadupan mutar lumobi dia suhuton. Na totong maniroy dohot na majongjongi ulaw non. Atong ali Tuhan posrohan nami sa luhuk na. Jongjongi pasu-pasu mau ulaw non di bagasan sa darion. Asa makorhon las di rohado makorhon dami na siyan hoy. Men, baik, lanjuton. Niyon labi akale. Lausong di madihamu sa luhuna. mangon. Terlumobi madihamu tulang nami Raja Ilipong.
dia musim manulang. Tulang nami Raja Yan, Lipo, Inang. opung Dia nami musim Raja manulang Sinaga, parsubang. opung nami Raja Sitanggang, saluhun na mate Iya. mula-ula nami. Ale-ale dong asahuta, nama kaholongi kami sada sa paradaton ni Tenang Namion. Tabu-tabu Bangulan ni niyon Huria, kurang naida. pemerintah setempat. Bolo Sayur betul songoni ini na buat dia, terpatu si sayur itu. Songo si panganon Ah, nalau dia siya mo. sa Jagalah katolota. ayamu. Ima di parpasahur matuaw ni Bapa Namion. Asa jupa sokatan ni Nasa nama tua. markota in lapal Asa pen. sikiti masiko pagolang-golang Niyon, panganon. jagal na sa O markota. ti sosa dia si panganon na buat terpatu malaulan kami eh. siya po nasuton. Ih. Diba tamat tong namangko kipasu-pasuna. Margitay ma di amang moro nami. Buak kamu jo sa berjo tusot jagal. Asa Iya. tagorap pingga panganan. Idia lai situ morang. Parhobas, usung jo saya berjagal Situ morang. Usuk kamu jo jagal. Idia lai situ morang. Saya Betamu na jole, no pehamu na manga. Betamu Do jole. piring Oke. usung. Boy manon. Jujur ngolu ni Bapak nami Opu Rahel Willy Naibaho. Sattabi godang ma dihamu saluhutna amat taraja inata soripada raja ni dongat tubu raja ni boru raja ni dongat sahuta raja ni ale-ale tarlumomi ma dihamu raja ni hula-hula nami saluhutna luas samu ma jo au songon anak siakangan ni damangon patorakot jujur ngolu manang riwayat hidup ni damangon ia damangon margoar binsar Naibaho tubuh tanggal 5 September 1963 ia natinubuhon ni opu nami opu jahoras Naibaho nahinan na mangalap boru ni rajai boru libong sian huta sari marihit huta libong ia geleng ni opung nami on sia halak 5 mai bawa opak mai boru ia siakangan ima babatua nami opu sahala Naibaho nahinan mangalap boru ni rajai boru tumanggor nahinan sian huta salak sipai dua ima babatua nami opu marson Naibaho na mangalap boru ni rajai boru sitorus nahinan sian huta barisan nauli sidik kalang sipai tolu ima bapa namion nata adop-adopon Opu Rahel Willy Naibaho na mangalap boru ni rajai boru libong sian huta laisi boban si payopat ima bapauda nami Opu Lasro Naibaho na mangalap boru ni rajai boru arito ng sian huta Pekanbaru si pailima ima bapauda nami Opu Mikael Naibaho na mangalap boru ni rajai boru girsang sian huta si pali-pali na boru nami si akangan nahinan marhamuliom matu amang boru nami nahinan margasi marmata tu huta hasinggaan yan na boru nami si paidua marhamulion tu amang boru nami margasi tumorang tu huta tupak debata yan na boru nami si paitolu marhamulion tu amang boru nami margasi tijak tu huta gugung yada boru nami si payopat marhamulion tu amang boru nami margasi nurat tu huta dolok tolong pinopar ni damangon ya bapa namion marhasohotam ma di tanggal 23 Oktober sadasia 80 tubuh ni boru ni rajai boru libong sian huta laisi boban jala di basa-basa tuat tado di damangon opak mai bawa
dohot 2 mai boru. Anak siakangani maau sadiri mangalap boru ni rajai boru libong sian huta Medan. Ia di basa-basa tuhat tado 2 boru. Anak sipai 2 mangalap boru ni rajai boru kaban sian huta Pasurubatu. Ia di basa-basa tuhat tado tolu anak. Anak sipai tolu mangalap boru ni rajai boru tumanggor sian huta Maduamas. Ia di basa-basa tuanido 2 anak. Anak sipai 4 mangalap boru ni rajai boru saragi sitio sian huta 3 ras. Dang adong dope di palumehon tuhatta ianakon dinasida. Boru siak kangan marhamulio ma tu anak ni amang boru nami marga sitanggang sian huta Lubuk Pakam. Ia di basa-basa tuhatta do opak danak 2 mai bawa 2 mai boru. Boru sipai 2 marhamulio ma tu anak ni amang boru nami marga sitanggang sian huta Tabboro. Ia di basa-basa tuhatta do tolu danak sada mai bawa 2 mai boru. Jadi punguma sude pinop pernida mangon anak boru parumain hela dohot pahopu 26 halak. Marujung ngoluma damangon di hari Selasa tanggal 30 September 2025. Jadi gokma umur ni damangon ono 22 tahun. Marhitei gomos mangido di tamiang mu saluhuna amang raja dot inatta soripada tarlumobi ma dihamu hula-hula nami. Asabuan hamu di tamiang muna anggiat hatop marianakon angginami siap udan. Songoni majolo naboi di pajojor hami songo jujur ngolu manang riwayat hidup ni damangon. Lewas marhite ima di hamuna amang raja dohot inatta soripada raja nidongat tubu raja ni boru, raja ni dongas sahuta, tarlumobi ma dihamu raja ni hula-hula nami saluhutna. Asabuan hamu mahami pinoperni damangon di tangyang muna. Asa anggiat ditabay debata pasu-pasu dihami. Saya dapat ma pasamotan dihami saluhutna pinoperni damangon. Mauliate. Jadi bolo adong utang manang pe singir ni damangon naso di boto hami rade do hami mabayar dohot mojalo songonima riwayat singkat ni amangon mauliate. Rodo hami madulu dengan nami ibu tumanggor nang sungonima sude keluarga nebaho boru libong. Na patuduon na do hami marhabot ni roha di parmauni damang nataholongi nasa lingon boy takas tabereng papenan ni damangon bol berkunjung kami ujabon tung macai dengan tangan terbuka do jala las rohana boloro hami berkunjung ujabon. Jadi ingok do hami di sini. Jadi hami dongan sakarejoni ibu Tumanggor mengucapkan turut berduka cita di parlauni amang nata haulingyon. Jadi ima johata na jepet sian hami dongap saulaun ni ibu Tumanggor sian SD Barisan Nauli ni pasa mamuse tu permidan. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang di Parpungwata di Tijon. Nau parsangapi hami hula-hula nani. Saluhutna. Dengan nami punganina. Siap-siap pita. Rodo hami terlumu bima Isap pita. iboto nami. Ito si Gerat. Songon ketua ni Pungwata.
ima punguan si Raja Uluan. Ro mahita du punguan ina. Nadong di Pacur Batu sekitarna. Ito ma songon ketua nami, ketua ni punguata. Dison rodo hami torok sopiga ito, mewakili punguata. Napatuduhod do hami sisada pakilalado hita ito. Di parbohna ni damang nataha haulongion. Tangiang nami, tuhata mana mga pulihamu ito, tuhata na mga lihon gugo, jala di lehon masada di roha, di saluhut paparan ni damang naong parjolo borhaton. Hipasipas mahamu, ito nami, eda nami, pariban nami nang saluhut inong nami, nang saluhut keluarga, sahat tu napataru, damangon, tuinganan persatok kinani. Mula tung songono peharoro nami ito, eda saluhut akai boto nami dison, naung dison masude anggota ni punguan si Raja Uluan na adong di luata. Songon ima na boy pasaton nami, songon perwakilan ni Borumuna, sian punguata. Pungiyun, mayunita. Pasatami matuhula-hula nami. Dison, jong-jong do kami songon sian ruas ni HKBP Maranatha Resort Leri. Maranatha Rias Resort Tudagugung. Laos mabuan son gatini adung di puji-pujian dohot pasahaton naung papunguami do sosial nasian huriatai otik susadia non na pasatami las marohamu na majale kalian nemo pasatami na tiki majalan. Oke baik kamu surga hasodrangan situjuni kano ondang Yesus do umbo do dalam ratusi Santo gionon na jol masa sude Damu
kamu majo musikna marulupulop todiki. Iya. Langsung Jowon nami matar lumobi madihamu hula-hula nami bona tulang sinaga. Namar pangidua mahami Raja Bulun akai nang sori pada. Bolo pesa perdalan. Dihamuna opung nami Raja Sinaga bona tulang. Dohot opung doli nami opung boru nami. Raja ibona ni hari nami si tanggang. Saperdala mahamuna Raja Bulun. Kebetulan ala ro ipe SMS ni amang padita bulubuyan non di sekitar Jamobat ikut rapak manaruhom mahita niom kuparamon tuingana parsatok kinani marhiteima tarlumobi madi kamu na ula-ula nami bona tulang bona niari bolo pesade pacuk kamu raja nami las marohamuna songoni mahata siak kami maulate Disoma langsung ipasa tami hututi muna kami kan. ditiki parmasuk muna iman non langsung isiman non husi uki kami disima ujalo kami ututi na tulang nami Gabe semburu. Jadi dihamu padde nami. Dinar. Oke. Sahat tami marboguni alaman Ai dia mo kaburu tomu amu aroroni ule. Asabe kamu jo godang na hobar tuji. Dia muna boru nami. Intor jalo amana poras pirde doda.
giat matong soang kata ni situ tua pirma poki baru pasamota pirma to dini hamuna margane baho luju nang pangomoan Matutu opung doli. langsung namo rasa mang bro Gabi. ba sahat meta tulang tu si amang baru di soon arong dua kami soon ulos si torok rabu Gabi. sesuai pagkatayota manang narohamu tu jabu bagas nami martonga di bagas narahay na boy terpato bahami soon ulos onom ma Gabi. matutu di pinupar nemang baru namion say damutan kapsabaton na loma mon nang kalujulo pangomoan soon ata ni ulos on bitang namuris o puna sumorop anak pe hamuris Matutu opung doli. asa tiboy na tiang ni rumah tu pa matibag ni sopo ngagajang ni amang baru namion ugajang ama umurnya kanoposo Matutu opung matutu diamu opung. para musik nami asa dia peo payung ulo so baik kamu ma para Iya. musik itu sih Oke. Matutu lang. Iya. Lihat kau tulang. Para dito na mo. Oke, lihat ang mga Iya. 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 Oras. Ada apa tak? Songon hula-hula muna bola nangyari muna si tangga. Gabi. Tung songon ni pe nakanyang boru huti-huti ni natulang muna. Gabi opung Songon gabi. mena marludu. Se marurak may tutoro marbulog tu habirang. Matutu. Tung songon ni pe ang rajang boru na buhay terpatupahan pertiki. Songon hata na mga tua, songon borspir. Pirma bokki bang talongan. Saya pirma to di mo sa luho na raja ng boru nami. Jumuju umakapat sa motan. Matutu opung doli. Ope ang boru. Arong dison patupahami. Songon ulos na gajang. Asa gajang berita gabi, gajang berita horas. Matutu opung. Asa pasat tami, marhite, tengang nami tuhuan. Asa giat totong dilet tuhan di hamu ase haton. Di pudian yang boru namion, siatong Roma ulan akas ni rohang boru. Matutu. Jayop yang boru, ay patahami ulos dison. Abang boru memang aturuhon, tu dia hapiahan ni uloson. Dos marohapo. Oh, semar gayu. Oke. Gajang, tu rajang boru nami. Bajo amang godang na hubar tu si. Iya. Asa tertapita. Jadi songoni mopong. Bolo petung. Tangan nami hubake hami lahu marsoba markite hunuduk ni siasi majujung nami. Asa dalan ni opung nami may martamiang. Asa tari bar opung doli opung boru.
tamiang mi jalon nami sia tuhata. Bolo pe olong tangan nami nakupak kami lamar sopa sa tubuh song kata nama tua. Dan sudah pudung ketusuk jadi sera-sera. Dan sudah sopa kula hula niba. Bolo pe si benon na dia holong tangan atong pinakela omar sopa. Maritay lau roma hami opung doli. Oleh ate mang boru. So ni mamang namalo nami. Labor ka mahami pasato sopa nami doho siu-siu nami. Maradupon tulang nami opung nami. Ima bona tulang nami Raja Sinaga. Bonani hari nami Raja Sitangdo sudi mati rombongan di nasida. Baing godang sopa na hopar. So ni doho tarikot di meja siap. Oke. Ya. Hanong may ta berjulo hanong da. Sesuai dong berjulo. Belati mak, dia mau permusik nami. Di tahu trio di batu panahatan. Lain kondok si trio lah pasah matu hasahatan mak. Hujau kami mah, hula-hula nami, hula-hula tulang mangi usi bolon, unga besiko nakaning, manotor mah hula-hula nami, hula-hula pangolian, tumanggor, sitorus, aritonang,
Girsang. Mangyot tutik kita. Iya. Dung dapok nung giliran na hami dotong hula-hula parsiat. Allah. Marga tumanggor. Oh, oke. Inaroha amang buru sa pardalan mahami satu hula-hula parsiat non. Gabi majalah horas. Asa ubek kami jo, asa utamu-tamu kami jo di aroroni ya kerajaan idola. Bajo godang panomo-nomone. Sian naku batu pahami yang katulang si batua hula-hula ungarade. Neng Roma hami. Mga liat. Las di soman non hupasatami harbuepir. Gabi. Naroha. Asa mga rade ma raja niya mang buru namin. Gabi. Panggual pangkorsi. Iya, oke. Baik kamu godang. Iya, tomu-tomu Pak. Iya.
gabi opo. Jadi hita. Dos rohata, au nga pasahaton, yan hamudo siya kangan di ulo noon. Tumanggor. Jadi au pasahaton. Jadi ama tata mo dati. Ila kami pian noon tuhita na marhamaranggi ate. Ila kami pian no tuhita na marhamaranggi. Iya. Jadi mudah tema di hotata, mudah tema nang di hita salu, nanti emang bro. Amin tulang amin. Sesuai itu kondo jojo muna tuhami hula-hula muna. Di parsaur matuaon ninyon lain namion. Rodo hami madda potok kamu sesuai di jojo muna. Jadi di son adong dibuat kami boraspir. Nanti emang bro. Oh, lo tulang. Boraspir. So nidok na tuwa madonon nami firma poki bahul pasalongan. Pinitan ni ulaw non. Dihamu sa luhuk na bona suhuton na ibaho. Firma to di muna sedapok muna tujulan yon. Ih, matututulang na basa. Ditabani amang baru. Lau sadong do. Sesuai di pakatayota dibuat kami onom ulos ano pediaturhon ipasatami do hataon tuhami na marhamaran. Oh, lo tulang olo. Jadi matutu paparan ni iboto nami ma hasatan nasada. Oke. Manang nabere nami. Dia pertajong. Lapasaton nama. Oke. Imatutu songon hata ni ulos naboy ipasatami tu hamuna dihamuna salu na pamoran nami. Songon pe ulos naboy ipasatami marhite. Olo tulang. Dalam nitang nami itu amat tadi bata. Ditaringot di ulat di sadarion. Say tabama lasro hamuna tu hari namangi huton. Pasu-pasuan nila bata. Marhite akatangan nami hula-hula muna. Olo amang nabasa. Nahurang malar tapi amang guru. Saya unang ma humurang. Pangalan di bata pasu-pasuna. Matutu. Tulang si matuan namin. Tolma bergerak maita dihamu par musut nami. Iya. Nang ibek kami ma pasat nami ulos nami. Bek kamu mana hopar tu si. Iya, oke, masuk. Iya, tanda foto. Pejala horas. Tongdo jonami tu boru nami. Boru. Oke. Masuk Jolo. Oke, masuk. Ya, Joshua. Iya, oke, iya. Asa tadami rosyang papak. Iya. Kamu maju. Papak. Lagu tiris. Laibang kuang. Iya. Gotirismo.
Ya tengok sini Joshua. Lanjut mam saya tuita tu ula-ula persiat na berdua. Oke. Di sini bok kami lulus. Oke. Na parjolo mo tu iboto nami do le nami na Marson. Oke, masuk Jolo. Oke. Amang nama lo nami. Iya. Dan pasatulus ko mami. Bekaw majo musik na hobar tu si. Iya. Berjulu aku dangki. Berbudi biasa. Lupa hukum dan tahu. Siya kami nama musik. Jadi songoni mamang baru. Olo tulak si Alatong Mato. doonom ulos di buah kami. Olo tulak. Sada mau tulay nami upo Marson. Oh, oke masuk Jolo. Udah Opu Marson. Lay nami, amang boru nami, bere nami, buru nami, ibe bere nami, sudi mahamu di padoy kami. Di son, adong diwa kami ulos, yang dia mamita siyan ulaw non. Di parsaur mo tuan nun yon lay nami on, ima natoras mo naon. Sedapok mo matujuluan na ron, akan nawuli siya tuhata. Ato mataraful, ilu siya si malolong Ima tutu na mga tulak. puli hamuna. Ima Songon nido tutu nila tuwa madohonon. Beritang balatu matumad ko si taduan. Ari muna do sogot gabi asal matutok kamu Ima tutu. Di songon ima si monang-monang utarbay kami. Diope di hamu amang parmusi. Bek kamu mana partusi asay pasatami ulos tu bere nami. Nami di pogu ni alaman na marapang marjualon. Arong doy hutin na tulangmu songon boras bir. Ido tutu tulak. Asa songon na nama tuay mamang baru pir Gabi, poki. gabi. Baul-baul mapasalongan. Asa pir matong to di muna luju-lujuma nang akadalan di pangomoan. Ima tutu si matuan nami. Jadi sika ni amang baru gatini ulos holong nami adong do kupapunguhami. Na tinopa ni pamaretay. Maula tema tulak. Oti sosiata gudang sosi pujion. Tunading gema hapi akan namang boru. So kata ni matuai ma. Si titik masih gopa golang-golang pangarok na. Oti sosadia nabuhi ta prapunguhami sika ni gatini ulos holong nami. Ba amat tadi debatama namang goki. Dia Ima tutu tulak na basa. amang boru na basa. Gabi. Sesuai do hatani Ria Raja nabudari onom manabui. So sika ni perhitian ni pasu-pasu nabui pasatami. Oke. Inaroan non tuguhamu ma sia-siamun. Kangi? Oke. Olah sahat tamu di tempat disipen no kubain hata pasu-pasuna. Gabi. Parmusi nami. Iya. Roma hami manaruon perhitian ni pasu-pasu tu pergelengan nami obekama musik no parusai. Iya. Halo, Sita Lasari. Halo. Horas. Sita Lasari. Sita Lasari. Iya. Ido. Ibu tahu nasi am Sita Lasari. Ya ibu to. Bekam, madam, bekam.
Aido asoman DJ. Oke. Iya. Iya. Pudi dokono kumahata pas-basuan. Asa kain songket kain kebaya adanya di Palembang. Di pudi-pudian ni amang boru nang saur matuaon. Atong dileam madiamu saluna. Dilihat tuata umur yang panjang. Ima tutu. Oke, kembali ke temti raja nami lauro mahami mangaradi mahamunasi ubuti nami. Amang nama lo nami. Laubor ka mahami lahu manoba maniuki akatulang nami si matua nami. Azanggia nya mariteo soba nami inon. Gabisata mi akatari berni pasu-pasu iban na upar kudang sobay.
mamang parmusik namin. So nga nidot na tua-tua do. Tinahuay ay tiyo binatu panuhatan. Baik kamu masih tiulas padumuang tuha sahatan. Hujau kami ma manotor ma hula-hula nami. Manotor ma hula-hula nami, hula-hula na marha anggi. Padeangan, sinaga, aritonang, sigalingging, sitijak, purba, Roma amo akaraja nami. Hujau kami ma manotor hula-hula nami, hula-hula parsiat. Libong, Kaban, Tumanggor, Saragi, Sitio. Nang Jojo muna nung arobe hamidison songon na mga dobi Jojo muna di aroro nami di bagasan sa darion ima hami marga Sitio. Olo tulang. Tiga ras nung adisobe hami amang boru. Nung adisobe ami sa luna tarlumubi nung atubo nami si Raja Parna na dong dihutaon. Tung songon ipen no parro nami amang moru. Tung na ditikin na mga liya pen no kami di pasatami songon boraspir na di pasata na di papungohami. Baik na siya tigaras do na dong atubo nami na dong dihutaon boru bere do ibebere. Tulang. Las marohan amang boru nami majakon. Tung songon ipe na boy terbaik kami las ditikin naman doktoriman no di pasatami gatini boraspir. Gabi. Dia mau parmusik nami na yung mga liya mahami. Wala naman tubo nami. Libong. Pasatami majo. Unang jo. Pwede jo. Lejo jalan. Len kasih jalan. Anggo libong na kung say hula-hula ni Sigir ha. Iya. Bolo siyan tulang nami. Si madon nami libong. Ditiki masuk na kaning bulahan amak do pamupus. Ngasih kobe taringot. Mulai si sudi pangulian nami ta kutu bargalibong. Jadi molosian kabanin na si Sarhata ma sol nila. Gabi. Itong parmusik nami sa mga liya mahami. Baik kamu majo na napatu tortoron nami. Mulai ate. Okay.
tulang si matuan namin na burjo. Mulai tema ngarobe hula-hula muna si Tio Nasian Tigaras. Tusong nipe boras bir dohot. Ringgi sitio suara. Tung sosadia pena di pasahan nami malas marohan yang mangboru nami ati salung nate. Mapo, Mobil keluarga. mamalate. Oh, oke langsung maraja. Jadi mulai ate mamang boru. Dison rohami. Satay mi majo tutu di nongan uduran nami ate kaban ate. Wados marohata. Iya. Perjolo mas ya kaban. Ah. Iya. Isi udah perjolo mado kokara. Kaban ma. Oke. Dot na matua hatani hahana do hatani yang gina. Jadi di bagasan non ro aparakon ima markas kawan medok. Di bagasan itu naro jojo muna terlebih ma dihamuna amang bornami. Di siap pengulian ni ima helanami ima sigerhat. Nama anak guru kawan. Oh, lo Jadi songon hatani boras pirnak kaning. Nunga di pasat hami marhite-hite ringgit situ suara. Ang giat mas sa tiyo mahujulan na panilim muna kang puro. Matututulang. Tarliboy matu hela nami. Nang akapapu nami ima sigerahat. Ang giat matatu. Pegsar mati mama abalogi mapapapu naman. Anak simulay ajar mo di julo muna. So nang di julo nami. Matutu. Di baga sa tikon. Diha muna amang boro nami. Bolo perhata ni boras pirna kaning do registohar nunga dihatap kami. Langsung matu perdalin dulu si amang boro. Ay dia dong dope si pasahaton ni. Oh. Boras bir nang Maria Raja hita nang dah tadi persiapan terlebih ma Oke, marsi tangitangnya kita marsi nasian tangitangnya. Rosem Medan onom mana boy di pasahat saya mau tupah punami saya mau tuhela nami ima Oke. sigerhat Masuk. baik dia muna akan bertidurun suang nanuhin na berburu rodo hamis yan hula-hula ni ma hela nami pagerhat ima merkakaban bola betong tipis ulos na boy terpasat kami di bagas tikon ima siyan hula-hula kaban sondot lima tua dorok kono nami asabat tima hujur na ditoro ni tepat tabian hudia pe hamu mangalaka akka mengorkup abalagi mahilak ko dohot papuko sa husima dapat persoalan Matutu suraja si amang namalo matuan nami nami. di bagas tikon neng Roma hami jalan neng Roma musehela nami namang ido paso-paso siyan hami hula-hula na asabay damang majo musik na hopartusi mulate. Mate tulang si matuan na burjo. Ano mahami sa limang apot Oh, kami sila oras ang baru. Jadi bahasa tayo matu ang gidulu nami. Ima markas Oke. tiyo. Seragi sitiyo. Ngolo bang. Jadi mulia tema. Gabi. Nakinga di pasat kami hata nami sa matu ulos. Dison di bagasan sa dereo namang boru. Gabi. Ditiki di hari nang lewat. Di boru nami do hela nami maju tujolo ate. Perpangi dua maju hami. Iya, oke. Masuk. Iya. Maju hami sa datiki ima ase pasat kami do sa da ulos tu hela nami do boru nami. Melalui di ulaun ni amang boru nami, perlaun ni amang boru nami, parporat ni amang boru nami on. Ya serohan nami, mana tahu adong di akan nang lewat, nadong nahurang di akan pangalaw nami maranak marboru. Asa Tuhan mana mananginangi di hami sa sulukna. Jadi on sesuai pak kesepakatan nami amang boru nang berek kamu bagat ni ulos. Alay marpangidua kami sa halion amang boru. Asa nang ito torok kami junian hela nami do boru nami. Tung na mga liya sa hali pele kamu majutik di hami. Imatang yang nami dalan nami martang yang tutuhan. Ato ngalani tuhela nami do boru nami. Jongjong mahamudisi
asay pasatami jale patortor hami jo hamu setabi di hitan naluluan nalulut Tuhan pertubuh nami saluna di hitan Gabi, Mak, ibaga gabi, sasadalion asadong jo ilek kamu waktu di hami mulai ate Molate matulang na burjo. amang Iya. na yang dilihat to kami jo Baik jo amang baik. hela nami Si do buru martupur nami gabi baik namang. si marpangidok kami martupur do gabi. Tuhan asa di begitu hatang yang nami baik jo musik na amang Roma tu Yesus Roma tu Oras. Roma Ala tu marpangidok do Jesus. aman permusik nami Oke, bajo Gabi, Mang, gabi, gabi. bajo musik na Roma tu Yesus Roma tu Iya. sada asaw nang sadapotan hamu da salupna hamu mamangaturan namang moro Gabi majalah horlas maruhan. ulos Oke. kamu mamusik na obarto si Iya. Lauroma hami marsopa madapoton raka hula-hula nami si metua nami. Baik coba mang godang napasi mabai namang godang. Godang sobahia mabai. Iya.
Rojo ro, hujolo jo hujolo. Sai marmun imuni kisi matuata. Parlobe ma tongon au marsaha pijon ay ma tarlobi humbani na siyam panagolakku age sonay pakon borukku haganupan ay makakak ni boru namyon atak pehaha diolinik. Jadi onggo boru namyon humbani abang ni helanami pakon kakak ni boru namyon poda-poda hina siamma nenge boru namyon pakon helanamyon Alo tulang. halani onggo boru namyon langku boto be a makatahon onggo on ni antiki ilo be namyon si balo si podah do jadi pangindo aku gomo sumbanin na siam pargelengon nami haganupan age sonay panagolan haganupan sisa datong gomahita hanjon hulubianon Olo na tulang. Olo si matuan nami. boru nami pakon hela nami atape niombah taon haganupan ang inasiamon ase podas ibere Tuhan pasu-pasu janah itapehon Tuhan Matutuy nang si matuan. bani si manjujung ni si dia haduasi ulang lupa hita martonggo age sonai homa ibagas pusok di uhur hita bani panorangon ipudini amang nasaur matuaon andohar podas ma ipateleng na ibata pinggol ni bani naman di logoran ni terlebih mahum bani jolma natinopani halaniay hoinang borukku tohot tamu amang helanami moloro hamunana dua tujabu odo tokku hatahokku hamunana dua inang tamu amang unang lupa hamuna martangiang unang lupa hamuna rotu gereja unang lupa hamuna marsaur doho Tuhani ido hudok songon si Ishak sampai 10 tahun do umurna ase lihat Tuhan tu buat tuah iya jadi hita selaku sada Kristen ningun sabar mahita orot hita martonggo bani Tuhan patoru hita uhurta Olo tulang olo. ibere Tuhan pasu-pasu terlebih mah humbani nasiam nyombah nami jadi pangin doa nami orang tua nasiam anjon hulubianan tokinari dop itaruhon amang nahi halongan ni uhurta ijon ulang lupa nasiam martonggo tarsura do bani buku pasalmen tarsura do ihatahon songonon onggo sihol ham mangindo na perlu bamu lau maham martonggo pas jam 12 putongah sada tapi pakon porsih ni uhur mahoinang boruku do hotam amang inga kama hatana tarsura bani bibelta isena martoruh ni uhur marsaur pakon Tuhan udas do ibere na ibata udas do itangihon na ibata ahan na pinindoni Olo na tulang. Olo si kok mabahan na tulang. ay ma nabuhay huhatahok kuban ni ma boru nami pakon hela nami jadi si hatahonok ko homa humbani hahadolini Olo na tulang. agi sunay haganupan na siyam keluarga na ibaho adong do memang nakin ibuban hanami boras pir songon hatani na matua makatahon say pirma inapoki bahul-bahul mapasalongan say pirma tordini panagolan nami haganupan pargelengon nami marga na ibaho julu-julu madapotan pangomon Matutu si matuan namin na buru. Salah sisa metake. Jadi sonila matua ditahuai mual dibantu panuhatan
Baik magodang studio, los pada mua Tuhan sahatan. Manotor ma hula-hula nami. Hula-hula persiat na marha anggi. Na parjolo hula-hula nami raja iritonga. Taba siahaan. Tumanggor silalahi. Sagala habiahan. Libong Minang. Sitanggang Padang. Minang Rumapea. Sibarani. Simarmata Sitijak. Si Haloho Purba, si Naga, si Ringo-Ringo, si Bolon, Manalu, Purba, Romahamu Raja. Tanga jamo nombe. Iya, Jadi iya, do iya. di kamu amburuh nombe saling hina tuturate. Gabe, Selamaon, gabe. kamu do Oke. hula-hulai. Ma- Jadi bagas tikyon rodo hamidison imasian marga silalahi. Gabe. Jadi di bagas tikyon unang berek kamu di torok nami. Hidup haroa naboy di bagas tikyon. Molo pe songoni batung ngoboras pirpe di kami las maroha muna ba tabanan non pasa ulos pasu-pasu kami. Gabe. Imasya kami silalahi. Jadi Oke, sina. Olo. Sadama tuhela doho burnami. Oh, oke. Sadama tu pahupunami. Olo. Kami man no mga turno. Alay songon no maday nang simatu ako na burjo. Bajoloro mahamuna ano nate. Los disiman no ni pasata mo boras piri. Dung sahatan no kamuse. Wingo benong simatu na burjo na komeda. Oke ma. Pita ma. Gabi majalah horas. Marhiteho di jauh-jauh nami ima di aroroni hula-hula nami. Asarona sida marhiteho boka tortor liat-liat lau pasalato boras pir. Do dia kabar ni pasu-pasu bayi mamang nau bartusi. Iya. Pergusi, kamu mah nobar tu nanang ulos yun.
ma amang boru. Gabe. Mahami pasato ulos. Songon nang ihakai na budari. Sa pasata mi majo tu maju tu lain nami do iboto nami. Oke, masuk. Imajo parjolo baru bolo na lima naik hulalah mga mga turun. Oke, masuk. Gabe. Nah, jadi songon natahatai ini kiri raja tak onom ulos. Iya, oke. Jadi si pesaton nami Oke. baru paduahon tupahopu. Oke, 2. Ro. Nah mangihut. Iya. Kamu mamang boru. Gabe. At ulos mahami bekam mana Gabe. obartusi. Iya. Tuan nami, asa usop kami, baik maju amang na partusi. Oke amang.
raja. Songoni ma abang. Oke. Langsung ma. Inna rohan nami asa saha sudi nang katam yang dirajai. Siat rajai ma taringot dia ka hasahatan. Bang Ido mah tu musik tamar. Songoni ma abang pergeci nami. Misalnya kamu jo musik hasatan nai. Iya, laos dapat temah husi tio-tio. Atorang sosahat dobe, hujau nami boru nama tua, boru sia bolo, boru jabu, satu si matuani boru. Ai adong dope dia mua kaula-ula nami saluhuna. Naso terjauh kami, dia katara hula-hula. Rade dope kami raja nami. Adong amang? Adong, naso terjauh? Oh boru do. Boru pacukot. Bah, oke satya teh. Hujau kami mah hula-hula nami hula-hula si pacukot. Si Barani, Nasution, Minang, Sitohang, Siaturi, Manik, Sinaga. Ubasatami partikia. Kamaraja dang nataling. Makanan nakikudok adong do petara hula-hula. Dang napala hujau kami do boru nami. Dihamu hula-hula nami hula-hula si parcukot. Raja nami hujau kami mahamuna. Rajai hula-hula nami si Barani, Nasution, Minang, Sitohang, Siaturi, Manik, Sinaga. Romahamu raja nami. Gabe majalah horas. Hujau kami ma manortor mamu boru nama tua. Sagala si tumorang si tohang. Alayat dorang saulan juta dobe pacahonon. Dos maroha kamang boru kuna burju. Do na boru kuna udi basa. Bohamang boru. Sapar jong manok kamu hugora masatu si matuani boru. Burjuda. Sali sapar jong mamu. Sa alahueto kami do. Sada do hamu songo kotang nabi naing geberapuni piso. Sada do eto kami hamu na boru. Naing pe hamu mulai siap boru jabu satu boru nama tua. Atau kujau kami ma. Manotor ma boru nami boru nama tua. Sagala si tumorang si tohang. Baru manotor mamuse boru jabu. Si marmata si tumorang si tijak si nurat. Manotor si majuani boru. Si tanggang purba. Huta gaul si tanggang si tumorang malau si majutak manik Jawa. Tapu bolon manukalit si majutak taba sinaga si tohang. Butar-butar Jawa turnip gultom abeahan tapu bolon sagala silalahi marbun si majutak. Manukuk kami di amang boru nami. Hula-hula amang boru nami nama tua. Sagala. Oke, segala ma berjulo. Tema dituhat tabarjolo pada saya di tahahi wasot di dalam bulan sadarion. Olo mang boru olo. Jadi sonat tulang. Nat tulang nama na itarikon ni tulangon. Tulang na burjodo tulang merbere. Nat tulang. Olo. Itor lohok madokon. Oke, iya, oke. Bereng manyo nakaginoper ni na buromo opung rajinon. Ala na bangguara ni na opung rajin. Nyom ma anak na maupung. Oh, olo. Molo anak di na borom na matuai. Olo. Siap budanan. Olo. Budan na. Olo. Nomor sahi dong biang. Asirone Tuhan lipahisar pamata. Kami pahopunan na mahami pahopunin na buromunay. Olo mang boru. Anak na molo si nomor obat. Ina ma iping atong besongon. Olo. Jadi maulate ma. Oke. Bereng maharoro nami na tulang berhadir. Malas siro nami mang boru malas surat.
Toka mang boru, toka madang na sumanadaham. Oke. Olo. Olo. Olo, posroa. Denggado hitamang baru denggad. Olo. Sayang dia mau dalam nama kamu Olo mang baru asa dong ulah muna koko kamu mahami sudah rodo hami. Oke. Posroham nampak mang baru. Olo. Kamu raja nami nat tulang Oke. Olo. Ganebaho. Gabi Nama baru. Raja nami kebetulan sedado kami di son. Akada tulang bolotong torok sopi gabi kami kapoparam. Olo hamang baru. Ima boru nama tua doh boru jabu teh. Sedado hobek kami tulang dah. Gabi magabi. Takas de boto hamu sedado kami situ morang. Ido Nasi bulujung jumala tupat di bata. Posro hamu Bahkan dari boto hutan. kami di tulang. Raja nami lasrohan nami di huber kami sedado di ruhamu. Molo petuk songon na botar patu pahami siap boru nama tua. Do boru jabu ak raja nami sasitong na memang nian. Ikut dijabu do kami manuk bagi. Ale dos maroha katulang do jono hutan hami akapo paramon. Olo. Molo petung disok ko pasatami jo patumonan na bolotung arong penno dijabu sebagian las maroham tulang dah. Gabi maulate. Dihamu kilor kebesaropong namin ay baho raja nami palias dang nama kulit kami akaberemon. Akatulang pinitan na pasatami odalan nami mangurupi hamu. Madua itangamu ak raja nami. Tungot iso sa dia penatarpasatami siya buru nama tua. Kebetulan na baru dipetak katulang marulaw di bulujung tulang. Ikot kami di raja nami. Ritado raja margani bahoro. Do marulaw do hitamu siya di jumala tupat di bata. Raja nami las maroham tung sono penatarpatupahami. Olo mang baru. Yang makulit kami tulang pinitan ilot ta sedero pasu-pasu mami kapoparamu. Posro. Asa boy itu hari namang iut lam boy sangat pamu benon nami katulang nami. Ima tutu. Asa roh nami raja nami. Pinitan ni nahupasatami na susadia dalam ni pangurupion nami di parborak ni datulangon. Raja nami hatani nama tua madu asabagot na marhal ton diagak di rubian. Horas sama kada tulang nama jalo. Ima Pas tutu. mami kapoparamu na mga liat. Ima tutu mang Sadahata mahami. Siya marga tumorang boru nama tua. Doh boru jabu. Muliate matulang. Malat. Di kamu na salu na ula-ula nami. Gabi. Olo petong. Olo jong kami ro itongani napabuhat ton lay nasorma tua. Olo mang baru. Las maroha muna ang dia matutu. Tuarak ka na mangihut akaula silas ni roha. Boy no sangat benon nami tuha muna salu na hula-ula nami. Ima tutu mang baru. Ima tutu mang Antar baru. kelengam muna pinoparni opong rutina. Olate ma. Maulate mam. Ami tu. Oh gabi. Sauti songonor raja ni hula-hula ni. Gabi mang baru. Nah, budak di sadaro anak kon perjulus sehali luas do sauti kau makatai tu anak paru mai kuat. Gabi. Ah, jadi songoni mai di ho apa? Anakku naro siap perbau mata roti do musang songoni paru mai. Na budak di sadaro mana bo tahu ama budak horo na tu tak. Foto horo tu mana duit kana tu tam. Om maham kana tu tam na patuk marna tu na marna bor na mari foto na mari beber na mari do. Torop do hite sonang kita unang aru. Jadi las rohak. Songoni maju si dokter to kasi. Songoni matulang makatai mai. Gabi. Jadi soro hamis mo to ni boris tangkang. Sada do hitang kita. Ah, natapin na masiro tanah kita sa saudi. Dison rohami ima di siala persaur mo tuaw ni lain ng perjumulo. Ganela ni Tuhan. Gabi. Songo gat ni karabunga arong di pupung hami son. Unang madiberek kamu raja niya kahulalaan ni laina. So ni do na ito mana do konokku. Udang susi pujion otik tang sisatao. Molo tu songo ni pinabuhi tarpatu pahami pada tikyo las marohamuna. Ima tutu maulate mamang baru. Hami ditang yang muna itu anggia to kari namangihut akarong ulan dihamuna kahulan nami boy gulek sanor patupan nami to hamu Olo posro mamang baru. Satawima diulau sarmadua dihamu tulang nami margane baho. Tulang nabasa rodo hami jongjong sa simatuan iburu marga sitanggang.
Di sialan na doho do kami marbok di roha iparlaw ni tulang si sarum matuo. Tamyang nami at tong si matuan ibu rumu. Tomata di bata. Sanggiat matutu. Amata na takakolong iyon si sarum matuaon. Ijalo itangan ni samun ni amata di bata. Dia ko ni raja nami. Ibo kami do sunggat ini karanga bunga. Otik dang sehataon. Gudang dang si pujion. Amartam yang matuk kami tu amat tadi bata. Ima ipar bohot ni di datulangon. Gejangin na. Kyosong ni mar pangiduan. Mau nanti mak. Langsung pita mana mang bolona. Apa barkosi? Medyo gudang ni tutor nami lao manot. Ngaya takasi botoho nako partusi. Bay medyo gudang Iya, tapahin kamak kapariban. Iya, tapahin kamak
Marga Sagala. Oke, idia minuman na ngalo ja kamang borto. Berek kamu huduk na nasa coreng aku amang. Orang. Oke. Oke. Gudang nai nang tak seda nai. Oke. Si Tohang. Oh, iya. Oh, dua hamin hamu nak ngamang baru. Oke, dohot mah dohot. Oke. Baru muse. Amang baru nami si Tumorang. Oga, ngasahat? Oke. Baik kamu, buat kamu boleh dong dope. Oke. Baru buat kamu ayo. Oke, buat kamu pangalaboki buat kamu. Bola amang baru to birpe buido. Baik. Marmata, si Marmata. Si Marmata. Si Marmata. Nyon, si Marmata. Baru. Olo, si Giro. Olo, si Giro. Baru Padiangan. Oke, isoma. Oke, saya dapat calo ama muna. Pasal tamang baru pasal. Kusot dono. Oke. Kusosan na kuson. Oke. Oh. Oh, anon nang itormula kamu kebetulan adong dogo anon ni Jawido ibu kota. Oke? Pikir ho kamu lo inumota bodari amang unang kabira selek kamu sude. Oke. Oh, Sigiro, oleh anak kaneng. Oke, pasal Sigiro cabar ni Sigiro. Adong dobe akam di do nama tua di tele do angko panatapa di pangurura cupang anak na tio. Bae ma dia kamang baru kon godang si tio. Baik matong dihami hula-hula na goda kesehatan. Hora. Haporo. Jadi songonima manotorma na tua ni huta. Lorong sada, lorong dua, lorong tolu, lorong opat. STM, pemerintah setempat, do aris-arisan. Dohot na tua-tua, terlumobi mana maniroi ulaun nami. Jadi so. Babe mamang raja na tua-tua. Rodo hami, donga sahuta na tua-tua ni hutaon. Naturu berduka cita. Sialaniak ka amang boru. Di papunguhami do tuk sa dia sesusautik. Asal ora lapo songon dio kondisi tua si titi si gopangi golak-golak pangarahukna. Tuk sa dia tar papunguhami saya gudang mapinasu. Ih, matutu amang raja na tua-tua. Inarak kutar songon dima. Hatai hatateban. Dengu tutik kita. Nah mulai. Songo kami nama Kobasi ulau di bagasa sadarion dia mang gabe anong namar lebih hurang ipa pangulahon nami karena saling memaapuk kita ima lapatanna nahita sahuta kita mana kami akaya anak komuna dongamuna sahuton naturut berduka cita di atas pakobasan nami namar lebih hurang pe basaling memaapuk kita sadi pasu-pasu Tuhan ma ulauta mulai nama muka kita satu nama Ih, matutu amang raja na tua-tua. Parhobas mauliate ma Mauliate ma. Mauliate goreng ma di subulun nami di gokod do jojo muna ima di namar demutuk di naung di anak tuhatta songon sada ama sian tonga-tonga ni keluarga ni hasuton. Sian hami STM rodo hami di bagasa tikyon na berjulus hali rohami mengurupi hamuna sesuai penghidupan muna dia kapani rayon pamikirion nang digogo nung pahami molo hurang lubi sian na hulok kami saling memapa kita saling memaklumi amang subulun nami jala di babung hami do songon sian anggaran dasar na kutototo kami tung otik susadia pe nabuy upataw hami sesuai do anggaran dasar tadoy amang paroh kamuna kasubulun sesuai anggaran dasar tadoy tabarungu sian dos nirohatta dohon nami songon nina tua-tua paulan hari ada na anggo perhalado durung-durung do anggo nagabe pilihan horas mamu disuruh nama jalo suang-suang ni manisian hami doang sa estes muna na mga lian atong subulon nami iya rapasaton na mahami
Iya, iya. Engko mangapuran nom. Oke. Oke, Ma, oke. Pahami sian dong sahuta sian na dua lorong sari 2 tahun 4 nang songon sian pemerintah setempat suang songon ini nang sian STM nalau pasaton songon turut berduka cita nami di bagasat tikion atau permusim nami baik kamu jo godang nahobar tusi. Iya. Razana dua nami. Do pemerintah setempat terlumubi ma utong-utongan STM nami pasata ma. Iya. Ayo dulu. Iya. Iya. Apa kita? Baik madi habisan udah kesehatan, apa yang mau si tio-tio. Ora. Oke, songoni majolo, oke. Oke, ngai dia. Husok kita mang udah. Muhammad honok kuate bahasa Batak ina mangko asli naison. Marbahasa Indonesia orangnya tusian nemuse. Oke, husok kita sudah husok. Daung, ibu ka jokula bona lana adong do pena lau sibuaton. Siap mu boru nami saluhuna.
Bolope. Nion kakamu non hasahata jolo di bagasa tikion. Anggo hami madok na tudomu. Narak mabuet dohamu. Terlumu bima saput di bapak tahun nate. Meradu samu kay botoku. Oke? Oke. Atong buka maco hanon. Oke. Iya. Oke. Hatamido itu gebetamiang. Nia midio markiteho nakasilas neroha. Laksanakan seperti biasa. Boloboi jolo martamiang naho podi bagas roham. Daw kano dole manggulu kotong. Oke. Oke, coba deh apa dulu coba dulu. Iya, oke. Oke. Bikin di sini bahasa Indonesia na. Oke. Laksanakan. Bye mama, bye meto. Pajonok napor. Oke. Ulahon. Nga, amin. Itu langsung gulung mah. Oke. Songoni do betamiang, kok cepet-cepet do. Dang saya maroning-oning. Oke, iya. Oke. Baru terlangsung aja dengan noda itoda. Oke. Ubah ma pasu-pasu nagudangi. Torido. Ido. Oke. Pamasuk majomang baru. Gula bunai. Doho dang ani apuna sa ahono gula bon. Ido. Idi apa? Idi anak tay. Eka dapat tedok baru sakangan. Bain napuran. Iya. Letakkan dulu di sini. Iya, oke. Laksanakan. Lau paben napuran, alang ngasih kok ulot to, kuno bermusik ta. Olo. Oke. Itu seperti tahala torop. Itu, imana nunga sonari do yorai pamarita torop, ay kumberkabin na. Oke. Ale, una katong ala torok da ipaso, ikotong di ulahon. Ay dia terlumo bima dia hamu pada nami. Hupakilalau kami do, siyan nama muka satu nama ngujungi. Di bagasa kahipasok kami, terlumo bima hamu nahusarya kami. Amang pada nami, ay adong hurang lubi. Dia kapelayanan nami siap bonazuto maradupok kamu, amang pada nami. Anggiak maunang mangurangi sa luhut na parhitian niya kauningun yang naga betam yang nami. Song katanya debata iko pujiyo mardongan nabab do mardongan sarune. Upa kinalaw kami di. Suara ni sarune mi do suara ni arbab mi ima parhitian di tam yang nami tu debata. Mga luhut dia kaholson ni rohan nami. Margiteho di parsarum matuan ni bapa nami. Margite amang pada nami upasatami na buratiar. Asatiar mahami. Sudi pinopar ni damangon. Bolo pe manguduti kaulau kamu te marsugut. Debata matotong napatiar honak kepada lamuna. Nyo mana buratiar nami. Oke, kembali ke tempat. Gabi. Toh tuturin na sugok songot tapuk ka songot tuan ni godang ta. Nuang pejupang matikinan di dalam mangojongi hita. Saro corona ay masongon hatan na matua. Silam lang urut silam lang ay toba. Darat petutudang nangorong amaru ungut. Nama godang sudah marlos ni roha. Ido tutu. Atau ngamang arajan suut nami atik dia dong. Orang lobi, seorang nungungan nam di bagasa sadarion. Mang napajolo hatan nami. Pajolo saya lihat marsop batu kamu sepul jari si majujung. Yang napajolo hata kami, raja nami yang napajolo hum. Anak takas tu berkabu kami. Rabana poso rupi kami na suatu buah nakalata. Akan poso rupi kami nasumboto manangaha asa marsia pulak kita. Raja suut nami. Gabi. Tong amang raja suut nami. Sarok corona ma, songon hata nama tua. Gajang tiang rumah, gajang tiang nisopo. Nungang gajang umur ni amat tanah perjoro tapa orang sonon. Gajang ma umur ni amu pinopar pinoposo. Tutu amang pada nami. Asa hawang masih buruk songgok tu PPA. Hors mamur raja ni suut songon nina hai padi nasi. Ima tutu. Atong raja ni suut nami asa sikupan nai masa ni suruh sak matuatian. Liling mah mun tutu mangolu. Jara tak mah tubar horasa. Ima tutu. Atong sarani raja ni suut nami atorang sosa tu pangalon nuria le kau mah tu kami pertikia satokin asa songon tutup. Tuan ni godang tak sedok botihan. Gabi. Unang adong nama notoria te.
Tong raja sud nami asara pak makoras somita dulu hari. Horas. Pasatai matamu raja sud nami. Kami majalah Horas. Hulu hai hiu doh tanguduan ina Tuhan Yesus. Nama ngududu ganuk na porsia diawati pemati ibana. Jalan mati ibana rudi saliling na. Amin martang yang mahita. Kali Tuhan dewata aman amin yang dibuat hijang. Memberi leon anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan majian ala dosa kami. Janganlah dipangudu holo ibana sadapotan hati goran do hanguduakan. Asima roham dihami. Saya jari jala puli mahami. Asaunang mandili hami ala nang biju holo mandanyo. Batuku mahapurusyaon nami. Jala pabingin marohanay mangkirim di hangudua sugut. Asaunang mengandungi hami somo sipilibigu na sumarpak kirimoni. Saya taiti marohanami tuho. Ay holo si pangapul. Jala holo hapusan nami. Namar sigat tuktu holo hami sahak rodi hasusudan di rohan kami. Amin. Ya mo keluarga besar dari baho. Ra nunga masih loja situ tu hamu di nama ulah darat dari sederio mula sampai jam itu borong itu tu baru saya ide pinuaing dohot darat karena ni nama ulah darat rano somonido nunga suk situ tu do hata boda hata pasu dari leon ni hula muna tuhamuna karena ni hora notik na nama dohon nami pasikok bos sudi di besar betul itu yang dimain pasahat mendalam mutu Jehovah jangan hapus ibana asa ibana dapat turehon martang yang mahira mau lihat di hole Tuhan sikok dari beko sudi asirot tolong roham marhiti ulau airat napi natuban di keluarga besar naibaho di nang jumulo marujung di nasaur matua amanami nahu baru pamin wain jana nunga sipul sudia kaulau ada nangaka hata nauli hata pura na pinasahaknya katodong si solhot tuwo na suhot asima roham sai pasahak na itu rohan ng pikiran tumulo ni keluarga sa luhok na asa tarapul si tuturohan na sila molo tinggal pedi hutaon manang na di pangarap Tuhan lumubi ng inanami tahi atong pos marohan nami pasahatot diri nami horat tuho ay huwoto hami honak puro haruan ni pasu-pasu jalan na pasu-pasu puro hami sa luhok na taruhon ay matok kinarya manamyon dengan para dia na parsatok kinani homa mamasu-masu hami sa luhok na amin. Tahun deta nomor 225 Loasau asalau tu Yesus kudinadau. Ay manungun rohaku madamoton de mataku asa di lambung naam. Pasu Tuhan di batama ho lawan dohot lawong otola nyoro di saliling na amin tatut mama pas marindi Marindi kita nomor 115 Olong roh di bataku holong rohana totong dia
Di kamu boru nami lain nami, ama boru nami.